selged pillid. Daamid ja ärad, poistirukud. Teie kõrdus on jõudnud teine tase, see on level iga nädalane podcast. Mina olen Sten, minuga mikrofoni ümber nagu ikka Allan. Tšau. Ja Ragnar. Tšau. Kui hästi läheb, siis kõik... kui kõik hästi läheb, siis see võibolla jääb ka videosse. Yeah. Te vaatate ja kuulete saadet numbriga 264. Ja on, karantiin jätkub. Ja karantiin jätkub ja toa ruumikaja on tip tasemel. Mm-hmm. Kõik on tip tasemel, nagu meil viimastel nädalatel kombeks. Mm-hmm. Ilmselt pärast Discordi läheb ka see pilt, kuidas mina oma videopilti täna salvestan püstijalal. Ma võin juba, see on siis saates mainitud seksiooni, ma võin tegelikult juba praegu panna selle enda sinna. Jah. No võt, raske tajad ja nii edasi. No just. Hops. Aga... Lisärk on seljas. Jaa. Patriotlik. Parem kui mitte midagi. Jah. Et kui, saaks hulemini minna. Kui inimesed mõtlen, et miks ma kogu aeg nagu külje peale vaatan, siis mul on lihtsalt teine ekraan, et ma saaksin ta screeni rekordida. Sest OBS ei soovinud... minu laptopi ekraani salvestada, ta tahtis eraldi monitori saada selle jaoks. Vaat. See on klassikaline probleem. Ma panen praegu enda sellelt aknalt tähele, et ma vaatan ise ennast, aga tegelikult see on halb, sest ma peaksin vaatama kaamerasse. No, mis teha selles suhtes, et ennast peab ka vaatama vahepeal. No, mul on kaamera nagu ekraani kohal liigutatav aastas 2000 pärit veebi kaamera. ma saan seda igale poole liigutada, see on probleem ei ole. Ära, ta on kus sõõres väga hea mikker küljes. Seda me oleme kogu aeg kuulnud, et sul on nii on mikrit. Ei, ma ütlen veebikaamera mikker, seda te ei ole veel kuulnud, ta on väga okei. Okei, no eks me usume sind siis. Uskuma peab ka neid inimesi, kes meile kommentaari jätsid. Ja Discord on see põhiline allikas, ma vist ei ole muja kontrolli vahepeal üle. Igatahes... Seal selles kanalis läks natukene suuremaks vestluseks ka muudel teemadel ja siis ma noppisin nendest vestlustest ka paar sellest killukast välja, mis võiksid nagu nii-öelda teemasse minna meie puhul või meie saate puhul. Jan kirjutus, see mängu tunni hind on tegelikult huvitav nägemus. Me just paar päeva tagasi paari sõbraga arutasime, et üks asi on see tunni hind eurodes, aga teine asi, et mis elamuse sa saad. See on ikka väga individuaalne. Mul on Resident Evil 3 viimase paari aasta üks väheseid mänge, kus mul on kolmas ring pooleli. Kui ma midagi mängin kolm või enam korda läbi, siis see ikka peab olema midagi erakordset. Tundub, et Jan on enda raha eest igades kõvasti mängu saanud. Aga oli meil mingi kindel mäng ka, mille kohta me seda rääkisime või? Vist ei olnud päris. See oli üldine. See oli selline üldine mainimine, ma panin selle 1 euro võrdub üks tund tänase saate nii-öelda teemaks ka, et seal saab nagu pikemalt arutada seda. See vist hakkas, nagu... sai sellest hetkest alguse, kui ma rääkisin sellest, et Sten oli mänginud 30 tunniga Final Fantasy 7 remake läbi. Ja mul ei ole veel läbi ja mul on 30 tundi täis ja ma ütlesin, et ma kavatsen seda võimalikult kaua mängida, sest ma maksin täiesti 70 eurot ja kõik see. Me jõuame küll selle mängu osani, aga ma hetkel mainin ära, et mängitud on mul 21,5 tundi ja mul on chapter 17, nii et ma hakkasin veits kartma, et ma suudan isegi Stenist kiiremini selle mängu läbi teha. Ma olen endiselt chapter 14 ja mul on 30 tundi täis. Ma ei ole, jõuame sellest rääkida selles suhtes, et siis saab mõlemast teemast just on järgmine kommentaare ka on küll jah. Lauri kirjutas, ma ise olen alati fännanud lühemaid mänge, eriti nüüd kui aega vähem. Mängutööstus on tõestanud, et mängu vatti täis toppida, kuni see on mingi 50 tundi pikk, on lihtne, aga teha 5-tunnist kampaaniat, mis meelde jääb ja kutsub tagasi, on ikka vaikselt haihtuv kunst. Hekk, osa minust on vihan, et selline 1 euro võrdub 1 tund arvamus on nii laialt levinud, kuna selle tõttu ongi nii paljud AAA mängud fillerid täis. Kvaliteet üle kvantiteedi. Aga siiski igal ühel oma.
ise mulle väga meeldis Resident Evil 3 ja sain 25 tundi sellest . aga tean , et kõiki raatsi replay'sid teha ja andsin enda arvustuses heads up ka . peab alati uurima , kas see mäng ikka on sulle ja vajaduse korral allahindlust ootama . nii et jah , asi on mitmekülgne ja pole nii lihtne , et short game bad , long game good või vastupidi . kõik sõltub ikka lõppude lõpuks mängu kvaliteedist ja seda tasuks arutada kestusest eraldi . Hell , ma enamasti unustan arvustuste esimestes mustandites isegi kestust märkida . Lauriga ma olen tegelikult täiesti nõus . Näiteks Resident Evil'i puhul 6 tundi pikk campaigning tipptasemel . Võtad mingi 40 tunnise mängu , lihtsalt sured sinna laua taha ära igavuse kätte . jah , sedagi . nii on . umbes nagu Death Strandingus , jah ? ärme sinna selle mängu osa üldse lasku . ei , see on sõltub jälle mängust , et kui jah , tõesti nagu mingi story based mäng nagu see meie kõigi lemmik Firewatch , et kaua see kestis , mingi 3 tundi, 4 tundi või ? see on 4 tundi pikkune mäng umbes jah . vist midagi siukest jah . Mis selle hind võis olla , kui ta välja tuli , 30 eurot midagi , 40 eurot ? 30 see oli juba . täitsa võimalik . pikkus enam ei mänginud rolli , seal oli pigem see emotsionaalne hind , mis sealt tuli kaasa , et siis nii võimsa elamuse osaliseks , et sa oled valmis selle eest rohkem maksma . 4 tundi jah , How long to beat'i kohaselt vähemalt . aga mina olen , ma ei tea , mingi 2 korda läbi mänginud ja kolmas jäi pooleli . Switchi peal miskil põhjusel . Näiteks . kuigi see oli jõhkralt hea mäng . ma saan kohe näidata , näed , Neverwinter Nights . koos lisapakkidega 200 tundi täiskulda . oota , ma otsin ka mingi karbi veel kõik hakkavad midagi näitama , oota , mis mul siin on ? Xbox One'i Assassin's Creed Origins , mul ei ole Xbox One'i . Mihkel Raud , musta pori näkku . Diablo . Call of Duty World War 2 . okei . Nintendo Switch . Kuskil on mul see ristikus ja siis on Pusher Way ka , aga ma ei tea , kus see praegu on . Super Mario mustriga sokid . oota , ma võtan ka soki jalast ära . oota , Ragnar hakkas trussereid otsima . see tegelane Falloutist . Power Armor . Power Armor , jah . ja minu lemmik . Audioversiooni kuulajatel on praegu väga põnev või kui me ei saagi videoversiooni ülesse , siis on kõigil väga põnev . okei, see on jah , igatahes me näitasime asju , mis on meile väga tähtsad . oi , Finn . aga kas Spotify ei lase video osa üles laadida , sest mingid videoklipid on sinna tekkinud ju viimasel ajal . Seal on mingid need taustavideod lihtsalt , mingid luubivad . okei , aga tavaliselt tunni aja pikkune saade näiteks luupima . ei , seal on mingid klipid lihtsalt , mingi tüüp teeb mingi siukest asja . aa , okei . ahah . A la stiilis . ma tegin tantsuliigutusi , kes kuulab audiot . Jätkame kommentaaridega . Hirundo küsis sellise nii-öelda , mitte nagu saate teema küsimuse , aga natuke üleüldisem probleem . Hei , hakkasin podcast'i kuulama alles 2019. aasta alguses . kuna saade piisavalt huvitav , siis hakkasin ka kõiki varasemaid osasid tasapisi SoundCloudis üle kuulama . aga panin tähele , et seal mõned osad puudu . Osa number 44 ehk Super Bowl 50 ilmus 11. veebruar 2016 . selle järel tuleb järgmisena number 66 Pokemon Go , mis ilmus 14. juuli 2016 . Seda ma tegelikult kommenteerisin natuke juba Discordis ka , aga see põhimõtteliselt selle probleem on see , et ühel hetkel ma hakkasin neid vanu episoode massiliselt SoundCloudi paiskama , kui me kolisime nii-öelda sellest tava veebi formaadist välja . Need kadunud episoodid on tegelikult jätkuvalt Leveli veebis olemas , need on siin üles laetud , neid saab alla laadida . Põhjus , miks neid SoundCloudi pannud ei ole , on see , et SoundCloudis ei ole võimalik panna nii-öelda salaja asju ülesse . oota , mis mõtled ? viskad uue loo nagu , jah ?
ja siis ta paneb neid kui, nagu noh, neid võib nagu mingi ükshaaval riputada, aga lihtsalt siis nagu mingi tuleb jälle mingi segadus. Sest eelmine kord, kui ma seda tegin, siis nii-öelda sõi uute episoodide kuulamisi jõhkralt. Okei. Allan, küsisid midagi? Jaa, ei, ma hakkasin küsima seda, et kus ma ei ole isegi meie beebis tähele pannud, et me saame kuskilt saanud mingit podcasti faile. Me saame audio faile lihtsalt külge panna asjadele. Okei. Okay. Võin sulle mingi vahepeal näiteks visata, kui tuleb hetk, kui seda võimalik teha. Tõmbame sellele seksioonile joone alla taaskord kriitiku kirjaga. Tere nohikud! Eelmise saate kohta ei oska hetkel midagi kaasa rääkida, kuna kuulasin seda nädal tagasi ja ei mäleta, mis teemad seal olid. Seest räägin teemal, mis tuli nagu pauk luua varrest, ehk siis The Last of Us Part 2 leke. Muidugi on väga kurb, et kogu story ja videoklipid lekkisid. Aru saadav, et see crunch mängustuudiotes käib mõnele töötajale üle jõu. Reaalsus on see, et crunch käib igas eluvaldkonnas. Sellest võiks juba üle saada. See on juba uus normaalsus. Aga tobe on, kui üks inimene rikub ära kogu suure meeskonna töö ja tekitab mängu tootjale ilmselt suurt rahalist kahju. Nüüd ei tea, kas mäng on sellises staadiumis, mis ta oleks pidanud olema siis, kui Naughty Dog oleks olnud valmis releasima. Positiivne selle lekke puhul on muidugi see, et nüüd ei pea enam kaua ootama. Minu jaoks on kindlasti tegu parima mänguga minu 35 eluaasta jooksul, mis on üldse tehtud. Seda julgen väita ilma mängu mängimatagi. Suvi tuleb igatahes põnev. Jah. Suvi tuleb igatahes põnev, kuna juulikuus tuleb minu teine suur ootus lootus Ghost of Tsushima. Ilmselt see suvepuhkus päike mind ei näe. Juud arutate ja arutate seda teemat ka uudiste blokis, seega jään ootama teie arvamusi. Olge tublid, teie kriitik. Kriitikul on selles suhtes õigus, et me tõepoolest arutame seda uudiste blokis küll. Jah, no ma ütlen kohe ära, et mina seda hoian võimalikult kaugele eemale, ma ei taha mitte midagi teada. Ma tean, et see on lekkinud kõik see, aga ma ei ole midagi lugenud. Okay. Üks leke midagi oli, mida avalikult Kotaku ja kõik nagu kirjutused pealkirjades sellest, aga ma ei taha seda välja, et äkki te ei tea. Mina ei tea, ma olen ennast täiesti nagu, ei ole vaadanud, kuulanud mitte midagi. Ma ei taha lihtsalt. Ma tahan, et see mäng välja tuleks ja ma tahan seda mängu nautida nii, nagu ta peaks olema. Mitte see, et ma hakkan lugema seda. Aga jah, sellest räägime ei tea. Aga no sellest crunch ei peaks olema nagu selle mõttes töönormaalsus, ütleme nii. Jah, ma arvan ka seda. Jah, see ei ole lihtsalt eluterve töökeskkond. Kui sul inimesed on õnnetud seal, siis nad on kibestunud, hakkavad mingit jama kokku keerama. Ja sellel tekitaja tagavis seises see, et ta oligi crunchi teinud ja lootis veeldes selle eest nagu vastavad tasu, aga ta ei saanud midagi. Ja sellel mingit rahaliselt tülid väidetavalt. No arvastades, et Naughty Dog on niivõrd edukas stuudio, palju see Uncharted 2 müüs mingi 6 miljonit koopiat või midagi. Miks just Uncharted 2? Spetsiifiliselt. Kuna ma ilmselt just kogendasin seda, see on viimene number, mis on meeles oli. Okay. Ja need numbrid ilmselt tõusevad, et raha neil nagu on, aga lihtsalt see töökeskkond on ilmselt jäänud samaks, mis ta kogu aeg olnud on. Et teeme võimalikult kiiresti ja kõikide võimalike ohverduste najal selle mängu valmis. No ütleme niimoodi, et see ei ole ainult mängutööstus, see on nagu kokkuvõtvalt on see nagu kogu IT-valdkond või nagu jah, IT-ga seotud valdkond on suuke. No seda leiab igalt poolt ju. Ja. Sest meie oleme ka teinud nöelda leveli siseselt crunchi, kui mingid suured asjad projektid on vaatud olemas. Niivõelda crunchi, aga no tühte lugu oleme meie selle sisega ise enda süüd. See on tegelikult ikkagi, noh, tahaks öelda, et see on valik, aga samas ei ole, kus see stuudios kõik teevad. Ma lähen kell 5 ära, et sa ei lähe. See on valik, aga see on mõne üksiku inimese valik seal end. Seda teha, et seda nii-öelda. Koosuslik. Nii, vaat sellised olid kommentaarid, vist rohkem kuskil ei ole, ma ei pannud tähele küll, et oleks. Mis tähendab seda, et me võime hakata rääkima mängudest. Just nimelt. Äkki Ragnar ja Sten soovite rääkida ehk sellisest mängust, mida te olete koos kogend. Koos eraldi. Koos eraldi, jah, selles võttes. Et... Mida te mõlemad olete kogenud, see on juba nagu korrektsem. Yeah. Selleks on Predator Hunting Grounds, mis on...
millal ta ilmus, mingi nädal paar tagasi äkki? 24 aprill. No siis ei olegi väga palju. Eelm nädal. Eelmise nädala lõpp. Eelmise nädala lõpp, jah. Mis on Hunting Grounds? Kuidas ma ütlen? Evolve-like on selle uue Sandri nimi. On. ei ole. Ei ole. See on surnud mäng, selle surnud mängu austuseks sa nimetad Sandri ümber. Ja, see oleks päris hea. No, nemad nüüd tegelikult populariseerisid selle kuriti formaadi, et 4 versus 1. Okei, seda küll, jah. Põhimõtteliselt, ehk siis ongi 4 versus 1 mäng, kus üks mängija kehastub predatoriks. Tal on hästi palju erinevaid võimeid, see tähendab. Ja siis teised ülejäänud mängijad astuvad tavasõdurite saabastesse neljane üksus, kel on siis vaja sooritada missioone ja samal ajal üle elada predatori rünnak. Ta on siis, kuidas on tõelda, öeldakse tema kohta, vertikaalse gameplayga siis või multiplayer mäng. Always online mäng selle kohta. Kas tal seda nagu üksikkampaani elementi siis absoluutselt ei ole? See on ainult tutorial, kus sa saad predatorina mängida. Okay. See on keegi kummalisem. Miks on tutorial ainult predatoriga? Miks selle tutorialit kogu matchi kohta? Sellepärast, et predator on kompleksne tegelane ja kui sa oled sõdur, siis sul on lihtsalt vaja sihtida ja tulistada. Noh, minu mängude põhjal on siuke tunne küll, et väga paljud vajavad õpetus ja kuidas seda mängu tegelikult mängida. Kas sul on vaja seda mängus, küll, kuidas püstoliga tulistada ja granaati visata? No okei, okay, ma mängin puldiga, mu tekis küll see, et kus granaat käib? Puldiga? Sa mängisin trialit arvutada. Oota, Ragnar, sa mängisid puldiga shooterit. Please. No, sorry, aga see Predator Hunting Ground ei ole nagu päris shooter. See tulistamine, mis seal toimub ja see, kuidas relva nagu käsitlemine toimub ja sihtimine ja kõik see, ta ei mõju nagu päris shooter. Okay. Ta mõjub nagu mingi arcade shooter, ta mõjub nagu mingisugune mobiili shooter. Ta on kuidagi, ta on jäänud... Mobiili shooter? Ma ütleks, et kas ta on nagu päris mobiilikas või nagu sõike arkaadikas on. Ta on lihtsalt selline keskpärane 2012. Aasta Xbox 360 üksikisiku vaates tulistamismäng, mille nagu kvaliteet on selline pisut üle keskmise. Põhimõtteliselt jah. Aga mäng ise, ma jõudsin teha, eile mängisin päeva otsa seda põhimõtteliselt, sealt ma sain ühe korra mängida Predatoriga, sellepärast, okei, kaks korda, kui tutorial sisse arvestada, sellepärast, et oota ajad Predatoriga, kirjas on 5 minutit, siis ma ootasin 20 minutit, chillisin mingi mobiilimängus samal ajal, siis 20 minutit ekraanidega seisnud, ja lõpuks ma ei viitsinud oodata enam. Ma olen ainult tutorialis mängid Predatorit täpselt sellel samal põhjusel. Ma vaatasin, et 5 minutit, okei, tiksus 10, siis mõtlesin, et rohkem ei viitsi. Samal ajal, kui sa tahad nagu sõdurina mängida, siis on mingi 30 sekki ja let's go. Ja aga no muidu see ühe korra, kui ma mängisin, sain väga kiiresti surma, sest ma avastasin, et ma ei teanud, see tutorial ei anna sulle mingit infot, kuidas ma tegelikult mängida. Seal on nii palju elementi, mida kasutada. Ja ma hakkasin mingisuguseid, kuna ma ei saanud temaga ise mängida, siis ma vaatasin PlayStationis ees seda live otse ülekande, kuidas teised mängisid. Tuleb välja, et ma saan kasutada, meelitada teisi mängijaid enda juurde sellega, et ma kasutan lauseid, mida vaata Predator salvestab, nii nagu esimeses 27. aasta Schwarzeneggeri filmis. Ta korrutas teiste inimeste lauseid ja meelitab neid mujale. Ja näiteks sa saad seal teha seda, et kui sa oled viga saanud, sa saad feikida viga saamise heli. Tüübid kuulevad seda karjumist, mida Predator teeb, mida teeb siis, kui ta parandab ennast. Aga sa saad ta heli feikida ja meelitada nad enda juurde, kuna nemad arvad, et sa paras jagu hiilida ennast, sest see hiilimisprotsess võtab päris kaua aega. Ja siuksed elementi, mida absoluutse mängija õpeta, see on lihtsalt kirjutatud mingi halvas fondis kuskile sinna ekstrat alla. Noh, ma ei luged seda. Need on seal. Ma ei lugenud seda. Milleks lugeda? Aga ei, Predatoriga on suht fun mängida. Ta on, suht fun on muidugi veider öelda sellepärast, et
esiteks, miks ma saan hüpata teatud puude otsa või teatud okste otsa, et see piiratus mulle ei meeldi. Sellepärast, et ainult teatud puud on piisavalt vastupidavad, et predatori raskust kannatada. Mm-hmm. See on seal kirjas ka, kui sa teaksid, kui sa oleks lugenud seda. Okei. Loe rohkem. Selle saab mänga andeks, aga noh, seal kohti on see, et predator on minu silmis veits underpowered. Selle mm-hmm. koha pealt, kui temaga mängida niimoodi, et sa oled puud otsas ja sihid ja tapad, siis sa oled väga nagu letaane killer selle koha pealt. Ja kui sa ühe koha peal seistad või oled tähtamata see peal, sa muutud nii nähtamatuks, et tüübid ei näe sind. Aga kui see ringi jooksad nähtamatu, siis sa näevad kogu aeg sind. Ja aga see on aga ka filmides olnud niimoodi. Jah, täpselt. Ja ma mõtlengi, et see ongi selle koha pealt on ta väga filmi true. Aga kui sa jooksed nende meeskonna hulka, hakkad neid ükshaaval killima, sa võtavad siin mingisuguse 20 sekundiga maha. No, point ongi kui selles, et ega Predator ei ongi ju üleüldiselt ka ju väga nii-öelda vastupidav, sest tal ei ole ju mingit olulist metallturvist igal pool. Tal olid mingit teatud kohad ju ainult kaetud. Et selles suhtes no, on see nagu loogiline, et ei, no mängus saab teile väga palju erinevad turvised panna. Sa saad olla nice Predator ka. Jah, mina olen nice Predator. Aga ma ei tea, kas nice Predator on nagu in canon või? Sest Predatoritest on nii palju mingid koomiksid ja värke-särke tehtud, et kuskil on kindlasti olnud mingi nice Predator ka. No eks peab olema. Kuidas nad muidu sugu jätkavad. Munevad, aseksuaalsed. Aga meeskonnaga mängides on suht nagu okei. See mõttes seal on mingi kolme etapilised nagu missioonid, mis sa pead tegema. Enemelt ongi see, kas sa lähed kuskile mingisse punkti, mida kaardi peal sulle näidatakse, kus sa pead mingi tüübi ära tapma või siis sa pead mingi kaste hävitama või siis sa pead mingid salvestusi võtma sisse, seal on mingi oluline info sees, mis iganes, sellele ei saa tähelepanu pöörata, sest see on suur migab. Ja siis teed seda vist kaks korda ära ja siis kolmas on see, teine punkt on alati kuskil muja kaardi peal ja kolmas on siis see, et sa oled viimases kohas, kas on siis mingi asja õhkulasmine, mis sa pead kaitsma seda bottide eest ja siis predatori eest või siis sa lähed helikopteri peale, mida sa pead jälle kaitsma nii kaua, kui tuleb bottid ja predator. Sten, sul on aga see liinile. Aga endgameid on päris lahedad selle koha pealt, et sa, kui sa predator näiteks downitakse, ta saab ennast õhkulasta. Aga kui sa kiiresti teed, sa saad tema selle pommi võtta, selle ära tühistada selle pommi loenduri põhimõtteliselt. Ja siis tuleb helikopter, võtab tema laeba ära, siis sa oled nagu täielik võitlemängus selle koha pealt. Aga teine vant on lihtsalt see, jah, et suvivad kõik missiooni parametrid poolel olla, aga kui taunid predatori tuleb ennast õhku, sina oled sellest piirkonnast nagu piisavalt kaugel väljas, siis saab mäng juba läbi. See on nagu, see on nagu tegelikult päris pulli, et sul on nagu niivõrd palju erinevaid viise, kuidas match saab lõppeda. Jah, seda küll. Nagu neid parameetrid on piisavalt palju. Jah, ja kui sul aega üle jääb, siis sa saad nagu missioonide kõrvalt nagu aega üle jääb, sa saad, kui sa predatori piisavalt palju viga teinud, ja sa ei anna talle seda hetke, et ennast nagu parandada, siis see võtab aega, siis sa leiad naastavad see rohelise vere, saad teda jälitada põhimõtteliselt ka. Ja saab ennast mudaga katta, nii nagu Touch tegi see, oli Touch või? Jah, Touch tegi ennast, kattis ennast mudaga see esimeses Predatori filmis ja kõik see. Et ta on tore, aga ta on hästi keskpärane turistamis või minu silmis. Aga ega tal hind ei ole vist ka ju teab, mis. 40. Ta mingi. Ja vist isegi vähem, äkki mingi 35 või midagi sukkast. Vist midagi sukkast oli, jah. Okei. Okei, ta on lihtsalt kuidagi, jättis mulle sükse, et content on seal vähe, kuidagi need missiooni mode seal üldse ei ole. See ongi, sul on predator või siis meeskond. Ja sul on kogu aeg põhimõtteliselt väga sarnased kaardid või ongi üks see sama kaard, mis alustavad erinevates kohtades lihtsalt. Mingi kolm erinevat kaardit vist on või? Jaa, aga nad näevad nii ära vahetis, et meil sarnased välja kohati. No džungli, no jah, aga lihtsalt džunglid, ma olen näinud pidema mängida, saavad olla väga erilised ägedad. Sealt no, tõsi, ta ei ole. Noh, roheline ja lopsakas ja just, putukad ja see tegelastega liikumine ka umbes niimoodi, et nagu kui raske saab olla nagu mingis puurondist üle hüpata. Tegelane jääb kinni sinna, sa pead taod X-i kogu aeg hüppa edasi, liigu edasi. Ja hüppamine on nagu jõhkralt. It's a big no-no. Ja siis kuna sa teelid võitad missioonide tehes nagu bottidega, siis see ongi umbes niimoodi, et bottid ei tekita mitte mingisugust väljakutset. Ja sa võid ühe koha peal seista neid lihtsalt tappa ilma, et sa kordagi ennast varja, et nad ei saa sinust jagu. Ainult predator siis eemalt, ta saab sulle võrgu peale visata, noh, kui ta saab mingi level 20 või 44, siis ta saab võrgu ja mingi selle oda ja vibu ja kõik siuksed asjad. See üles ehitse on muidugi nagu veider, et sul on teatud sellised teatud asjad on mingi kuriti unlockid aga kinni.
jah. Et seal on need kastid, mis sa saad osta 500 ja mis iganes Predator coin'i eest. Siis sa saad... Neid sa teenid vist... Neid sa teenid mängus iseselt, ju. Et seda ja. Nagu ma ei näinud küll ühtegi kohta, et sa saaksid neid päris raha eest osta. Nii et see on nagu veider süsteem. Jumal tänatud seda. Seal mingi valik oli, et sa saad neid coin'i eraldi osta, aga kui sa teed, mis... Jaa, ma võibolla ei näinud. Sa saad piisalt palju neid coin'i, et sa ei tõsti selle peale ei pea nagu raha kulutama ega midagi, kui päris raha mitte. Aga kõik need skinni, mis seal on, on lihtsalt väga kosmeetilised. Et seal välja arvatud siis see, et kui sa oled... Ja mida kõrgem level, seda parem relvad, ütleme nii. Et kui sa oledki nagu level 1 predator ja võitled level mingi 200 relvadega meeskonna vastu, siis sa võid ära unustada. Saad suhki kohe, et on mõttu. No seal ongi, sa pead lihtsalt nii või naa pead oskama mängima predatoriga, et sa ei tohigi ju kuskile hunnikusse, vastaste hunnikusse hüpata, vaid hiilid ja meelitad neid nagu ükshaaval ligi täpselt nagu filmiski oli. Jaa, seda küll, jah. Mulle meeldib see, et alguse menüüs on see reimiksitud algupärase predatori muusika, see main team. See on päris fun, mis muudab see ootus mängu, mida seal ootust on väga palju. Järjekorras ootamist. Muudab selle vähemalt lõbuseks, et see on hea muusika. Ja menüüs on need tegelased, mille sa oled disaininud ise. Jaa, Okei. Et noh, ma ei ole temas nagu pettunud või mul mingi ootuse väga ei olnudki. Aga ta on fun, aga ta on siukene... Noh, 40 eurot või mis iganes hind oli. 40 on jah, ma ootasin 39,99 on Standard Edition Epic Game Store'is hetkel. Ta veits tundub palju küsitud, sest seal ei ole seda mängu nagu liiga... Sa pead olema nagu mingi hardcore Predatori fransiisi fänn, et seda nagu mängida. Selle pärast, et nagu tavaliselt inimesed nagu väga seda ei piki ülesse minu mõnest. Samas on see ka, et minu meelest vähemalt viimati, mis ma mängisin, oli see Alien versus Predators. See mingi 2010-2011 aastane. 10 vist oli, jah. Rebellion oma. Jah, see oli ka siuke, noh, ta oli ju ka uuena mingi siuke 40-50 euri ja suht siuke nagu tühi oli see kampaania seal. Et, see kahju, et ta ei ole nagu story missioonidega ka. Ma iseenesest tegelikult lootsin, et selles mängus on ka see nii-öelda üksik kampaania osa. Sest noh, see Alien versus Predator ja lihtsalt Predator ja kõik see nagu maailm meeldib mulle, et siis oleks on siuke nii-öelda taasavastus sellele sarjale. Seda küll, jah. Aga ei, noh, eks vaatame, et saavad sinna kontenti juurde luua. Et selle stuudio, kes seal taga on see, kes tegi selle, noh, Friday and the 13th selle Counselorid versus Jason mängu. No see on suht tühi mäng. Kahjuks. Osadele inimestele väga meeldib see miski pärast. Ma ise ei ole nagu väga kogenud seda. Ta oli ju seal, et Games with Goldiga oli ju vist tasuta. Oli. Siis ma võtsin ära. Võibolla peaks proovima. Ühe mängu proovisin ja ma arvan, et see on jälle siuke mäng, mida peab sõpradega koos mängima. Evolve-like just. Hea nimetust, kumb oli parem mäng, kas Evolve või see Predator Hunting Grounds? Predator Hunting Grounds on selle mõttes lahedam, et seal on muud lisategevused peale selle, et sa lihtsalt jahid koletid, kes peidab ennast. See muutiski Evolve nagu igavaks selle kohta, ma mäletan ka. Ja see meeskonna ajad taga nagu väga head koletise mängijad, see ei leiga teda kunagi üles. Siin on see, et sa saad vahepealt midagi näkku tulistada. Saad kellelegi näkku lasta. Jah. See Ragnarile meeldib. Sten ütles. Jah. Et on selline hooaja shooter. See on nagu suuke asi, et paar õhtut mängid, siis mõtled, et oi, see oli küll suuke tore. Ja siis lähed nende mängude juurde tagasi, mida sa nagu regulaarselt mängid. Just küll, jah. See ei ole selline asi. Sa private matchid ja sa sõbrad sisse kutsud, aga siis sa pead meelitama inimesi seda ostma endale. Kellel veel on 40 eurot? Niisama vedelemas. Jah. Selles mõttes osta mingi, ma ei tea. Last of Us on praegu müügis mingi 10 dollarit. Vist oli, jah. Või noh, jah. Pigem osta 4 Last of Us'i siis. No jah. Saad ainult ühe osta. Noh, digitaalsena. Füüsilisena saad tõesti jah 4 osta.
nojah , aga PlayStationis mingit kinki ei saa osta nagu . Ei saa , ma ei tea , ma ei ole kunagi vaadanud seda . Kindlasti PlayStation 5 suurim innovatsioon on see , et sa saad PlayStation 5 põrgus kinki täis mängida . miks ei saa või ? Xboxis saab jaa , aga see oli ka mingi suhteliselt , mingi eelmise aasta teema vist , millal see kinkimine tuli , üle-eelmise aasta või ? eelmisel aastal . eelmise aasta keskpaigas isegi vist . suht sihuke värske asi on see . Rahver , mis sa teed seal ? panin mute'i raudselt . oi , Blin . Mis veel ? mis veel ? Tegelikult mul tuli Sten meelde see , et rääkides ootamisest , siis meie PUBG . Ah , putka ! oota , ma ei ole ju seda märkinudki , väga hea . Meie PUBG kogemus oli kaunis sihuke , kuidas siis öelda , halb . Kas see on tõsi , et PUBG on tulnud botid või ? ei oska öelda . ei , veel ei tule , või tähendab , veel ei ole tulnud , aga need tulevad . Ma lugesin mingi Redditi postitusi , kus inimesed rääkisid , et nüüd on ühel tüübil oli mitu korda jutti , et 70 bot'i oli sees olnud . What the fuck , aga võib-olla nüüd tuli vahepeal siis . vot ei tea , selles suhtes millal me mängisime , mängisime vist esmaspäeval äkki . mingi paar päeva tagasi . et siis oli see , et me mängisime Xbox'i peal , et see oleks märgitud ära . et ma ei tea , mis seis PC peal praegu valitseb , sinna bot'id ei jõua . ma ei tea , kuidas see nii-öelda juhitav see kontrollskeemid ja värgid on . ja resolutsioonid ja kaadrisagedused , aga konsooli versioon Xbox'il on fucking trash . see on ikka kohutav . Alustame sellest , et juhitavus või nii-öelda siis see , et sa saaksid , kuidas eesti keeles on see , et sa sihiku võtad ette ? no inglise keeles on see aim down sight või mis iganes see on , aga no ühesõnaga , et sa võtad kirbule . jah , sihikule võtmine . jah , see toimub niimoodi , et sa teed siis vasaku trigger nupuga topeltklõpsu . Mõtle , kui sul on nagu mingi , sul tuleb kolmene tiim tuleb vastu ja siis sa hakkad seda topeltklõpsu tegema lootuses , et see tuleb õigel momendil nagu sulle ette . ja siis okay, see on veider . ja siis see sihtimine on ka nagu , sihtimine on ka nagu sihuke , nii puine on see . see pole vist , noh , ta meenutab sihtimiselt sihukest täpselt Xbox 360 mingit esimese aasta mingit shooterit . ta on nagu sihuke aeglane , puine , näeb kole välja ja sada häda veel . aga mis , millest ma tahtsin rääkida , oli ka see , et Steniga soovisime nagu läbi silmade vaates siis seda mängida . ja seal me first person'is soovisime mängida , aga me vist ei saanudki seda lõpuks teha , sest matše lihtsalt ei leidnud . Miski mingil veidral põhjusel oli Xboxil ainult nagu third person lobid olid nagu reaalselt asjad , mida nagu sai leida . First person'is me jäimegi ootama põhimõtteliselt . ehk siis mängijaskonnal istub pubg rohkem nagu puldiga siis või Xboxi peal siis mängides pigem siis kolmandisiku vaates . ma ei tea , võib-olla , ju siis tuleb nii välja . meie esimene mäng oli põhimõtteliselt see , et me läksime sinna Mirage'i kaardile , see oli see suur kõrb , on ju . All on tükk aega ei saanud aru , et miks me tühjale kõrveplatsile maandume , sest mitte midagi muud ei ole näha . kus on teed ja majad , eks ole . Siis suurem osa matšist läks sellele , et ma üritasin sihtimist selgeks saada . Korra tekkis see sihik ekraanile ja siis ma mõtlesin , et no fuck , mida ma tegin , et kuidas see siia tekkis üldse , sest nagu kõik need tutorial'id ka , mis nagu tegelikult reaalselt on sul ekraani külje peal , siin nagu selle külje peal , olid ka sellised , et ei anna vihjet selle kohta . et ei anna vihjet tegelikult , kuidas see reaalne sihtimine käib , et seal on nagu see , et sa saad selle nii-öelda trigger või noh , crosshair'i saad sinna paika , aga see on nagu see klassikaline nii-öelda natukene kükakil asendis ja siis ta on , sihib seda relvaga , aga sa ei näe nagu läbi seda sihika seda . just , et see on ikkagi nagu selja tagant vaates on sul see sihik lihtsalt tõmbab veits rohkem kokku  oota , aga enne Xbox'i peal mängida , see oli kõik okei , kõik nagu töötas . ja nüüd on siis nagu asjad muutunud niimoodi palju nagu . ei tea , mängisin nii ammu seda Xbox'i peal .
no selles mõttes on alati puinald. Nüüd ta nagu PC peal oli vägagi mängitav, aga noh, see on nagu ilmselge, et see konkreetne mäng ei ole hästi nagu tegelikult konsoolile ümber tõstetud. Et ta on nagu väga siuke spetsiifiline, et tal on nagu nii palju neid erinevaid pisikesi detaile, mis kõiki mahu sinna puldi peale ära. Seal tulevadki need, nagu need eriskummalisused nagu mingi topelt klikiga sihtimine ja mis iganes veel. Jaa, aga samas ju see nii-öelda olulisemad elementid oleks võinud ju jätta ja siis nii-öelda ebaolulisemad lihtsalt ära võtta sealt. Et sa saad ju teha konsoolipordi niimoodi, et sul näiteks mingid asju ei ole siis seal. Mm-hmm. Sa saad nii-öelda... Nad ei tahtnud. Et ei ole üks ühele mõtet ka kõike tõsta ümber. Nad tahtsid kõike. Mm-hmm. Ma ei tea, tegelikult ma kuulma, et kas sellel mängul Xboxi peal hiire klaviatuuri tugi on. See on hea küsimus. Et võibolla saaks niimoodi seda mängida. Aga ütleme niimoodi, et see mäng ei ole väga kunagi mulle ennast maha müünud. Xboxi peal kohe kindlasti see ei müü ka ennast maha. Et õnneks, et ta Game Passis on. Et ütleme niimoodi, et see 14 eurot, mis ta praegult maksab nüüdseks, ei ole selle mängu eest kohe mitte grammigi väärt. Ma pigem eelistaks seda arvuti peal mängida. Vanasti mõelda. Puhkeli maailma videomäng number 1. Jaa, aga ta ongi see, et ta ongi jäänud sinna nagu sellesse aega, kui ta populaarne oli. Et mitte mingit nagu edasi arendust ei ole seal toimunud. Ta on täpselt sama puine, ta on katkine. Nagu... Miks? Seda ja selle mängu ametlikus Redditis kurdetakse ka kogu aeg, et come on, et äkki parandaks mängu selle asemel, et teete kogu aeg mingit skinne ja värke ja... Et siin samas tasuta mängud nagu Apex Legends ja Fortnite suudavad nagu kõike hästi teha. Või no okei, Fortnite'i kohta ma ei tea, aga Apex'i puhul küll. Mm-hmm. Oh, ja menüü muusika on ka ropult vali ja häiriv. Ja vist maha ei saa. Selle pidi ka minuti panema. ei saab küll, aga ikka sama isegi menüüdes navigeerimine on ka siuke tüütu ettevõtmine. Mm-hmm. Oi. Kõik on kuidagi nagu veits niimoodi off. Mm-hmm. Ja Steni pilt ei seisma. Ta hästi korraks ei seisma. Mm-hmm. Okay. Nüüd on puhast, nüüd liikub sünkroonis, vahepeal läks sünkroonist ära. Sten sai okay, ole sünkroonis. Pukki peaks arvutil uuesti ära installima. Mm-hmm. Mm-hmm. Näha, mis seal toimub, ma ei mäleta, millal ma seda üldse viimati mängin. Kas, oot, Sten, kas sa tead, on see PUBG PC beta seal Game Passis ka olemas? Sa mõtled see test server või? Ei, ma mõtlen nagu, et kas PUBG on nagu PC peal läbi Game Passi ka mängitav? Oh, ei tohiks olla. PC Game Passis selge. PC Vist ei ole. Ma panin korraks tööle, vaata. Vaata. Kas teil ka see Game Pass küsib kogu aeg, viskab smartcardi akna lahti või? Ei. Mul ei ole smartcardi sees, mul pole seda juhet sees, ta konstantselt viskab ette seda akent, et pane ID-kaart sisse. Kõlab hästi. sa oled Microsoftile võlgu. Maksa võlgu. Ei ole, Ei ole maksnud tõesti. Aga Gears Tactics on vist väljas, et saad selle ära installida. Jaa. Sten, kas sa jõudsid proovida? Ei, ma ei ole arvutatki tööle pannud veel. Aga ma tahaks küll proovida seda, jah. Mm-hmm. See tundub nagu asi, mis võiks olla tuus. Jaa. Vahepeal siis, kui Ragnar seal enda võlgasid ära tasub netipangas, siis räägiks veidi Final Fantasyst. Mm-hmm. See on... kuratlikult hea mäng. Jätke see meelde. Tegelikult üks asi, mis mind on hakanud häirima selle mängu puhul, on see, et see, ma ei tea, kas ma eelmises saates mainisin, aga see visuaalne pool, nagu mida mäng edasi, seda nagu kehvemaks hakanud need tekstuurid ja visuaalne külg nagu minema. Ma olen... Chapter 17.
Ma ei mäleta, see vist chapter 15, kus sa seal turnid kuskil kõrgustes. Igastas linna pilt taustal nägi välja selline, nagu see oleks võetud originaal Final Fantasy 7 üle. Lihtsalt siuke staatiline, kole ja ruuduline pilt. Põhimõtteliselt nagu Ragnari webcam. Ja. Selle... Võibolla tõesti, selle torni otsa ronimise ajal aset leidvad õhuvõitlused on kõige nõmetamad seal üldse. Jaa, on. Aga oligi see, et ma hakkasin mingi hetk kuurima nende mateeriate kohta, mis seal tuleb siis relva ja käevõru sisse panna. Ja noh, ma hetkel mängin easyga seda mängu, et ta mäng ise nagu nii lihtne. Aga kui sa paned nii-öelda õpetuste järgi need õiged materjalid ka sinna, enda armorisse ja relva, siis see mäng muutub ikka väga lihtsaks. Ja ma sain hiljem ka nagu aru, üks tuttav rääkis, et mida teeb Magnify mateeria. Ma olin seda kasutanud, aga väga valesti kasutanud. Jaa, seal on see kombinatsioon ja asjad on olulised. Täpselt, et Tifa siis nagu parandab kõikide elusid ja edasi korraga, et see ei pea eradena seda peale vanema. Aga ma kutsin, et Hardi peal pidi ikka päris kõvasti suur erinevus olema. Absoluutselt. Et need sinised toolikused istuda, elusid taastada, need ei tööta enam niimoodi. Sa ei saa võitust ajal mitte ühtegi seda asja kasutada, mitte kunagi. Ja see on oppis teine elamus selle koha, et palju ettevaatlikum võib olema. Mängida seda nagu Dark Soulsi põhimõtteliselt. Just. Ütleb niimoodi, et nüüd kui ma põhimõtteliselt mängu lõpus olen, siis ma saan aru, et oleks võinud tegelikuses ka neid kõrvalmissioone teha. Ma olen mõne üksikult teinud, aga... Miks te ei tee neid? Ma ei saa aru sellest. Tavaliselt igavad, aga ma sain aru, et õiget mateeriat kätte saada, siis ma pean sidequeste tegema. Ma ei teanud seda enne. Need ei ole igavad, nüüd ma olen väga lahedad missioonid siime on olnud, väga huvitavad ja liigud. Okei, see ei ole mingi Witcher 3 taseme, et iga see on mingi huvitav lugu. Mine sinna, löö teda, tule tagasi. No põhimõtteliselt ma tegin, mis oli chapter 14 säkki, kus pidi neid chocobosid taga ajama. Jah. No, mingi tund või poolteist ajasin neid taga, lihtsalt noh, ongi, sa pead neid kaardi peal nagu taga ajama. Selles suhtes, et need on kindlates kohtades, aga lihtsalt see teekond sinna, kus ta asub, see on päris pikk ja seal on vaenlased ja asjad on vahepeal. Et see, et sul nagu mingi üks juke sidequest nagu mingi tund või isegi rohkem on, see oli natukene liiast. Leider, et mina tegin samal ajal teisi missioone ja sattusin teiste missioonide ajal need chocobode peale. Ja ma kunagi pidanud eraldi neid nagu chocobosid otsime minema. Okei, no siis sul läks hästi. No aga siis ei ole nagu, see kõrvalmissioon ei ole fun ja äge, see on lihtsalt sellepärast, et sa elimineerisid selle tüütu osa kogemata. No okei, no see on kogemata, see on ilmselt mängu taseni küsimus juba sisse ehitatud, et sa satud nende asjade peale teiste missioonide ajal. Ma ei tea, mul on ekkarule missioonid aga meeldivad, et sa aja seal mingil lapsi taga ja see kõrvas halvasti, aga tegetanud. Sa mainisid eelmine kord ka seda, et sulle meeldib need lapsi taga, et ma ei saa jätkult sellest aru, miks. Ei, seal on kaks korda sellest lumi, et sa pead. Sa muutud selles osas juba häirivaks, et miks sa neid lapsi taga? Final Fantasy 7 remake, Venno Loosaare lemmikmäng aastal 2020. Seal saab lapsi taga ajada. Tusun või? Ei ole. Ma ei tea. Ei, kohtu case vist käib veel alles. Miks siis too late? Too late. The damage is done. Sõnaga Final Fantasy suhtes hea, et ma ei ole veel väga palju edasi mängid, kuna ma võtsin ühe teise mängu vahepeal ette. Mis mäng? Aga Uncharted 4 tegin läbi. Tubli. Fantastiline mäng. Lihtsalt. Need tunde, mis mind lõpus tabasid. No okei, mitte lõpus ainult, kogu mängu jooksul. Kuidas see mäng välja näeb? See on aastal 2016 tehtud. Okei, mitte 2016 tehtud, ta tehti mingi 4 aastat seda. Aga ikkagi, see kuidas ta välja näeb, on hämmastav lihtsalt. Karp jääb lahti iga võimaliku detaili juures. Ja gameplay on hämmastavad äge karakterid, nende areng. Ja see, mida Ansiate 3 juba tegelikult arendati Drake'i suhtes, leiab nagu lõpetus olid 4. ja vahe videevad. Lost Legacy oled ka mänginud või ei ole? Mängisin, jah. Poole... Aga? Kuskile poole peale või midagi.
ma tahtsin seda uuesti peale panna, aga ma ei mäleta, kus ma selle sain, sest mul ei ole seda PlayStation enam. Okei. Okay. See võis olla plaadi kujul, ma pidin plaadi ära andma tagasi, millega lahtsid, ma ei mäleta. Mulle see Lost Legacy tegelikult meeldis ka väga, aga Uncharted 4 on ka üks nendest mängudest, miks peaks PlayStation ostma omale. Oh jah, jah. Ma tahtsin tegelikult Final Fantasy kohta öelda aga seda, et see remake on nagu selline mäng, mis mind tõsiselt nagu pani mõtlema seda, et okei, see on ka üks nendest vähestest mängudest, mis mul, et kui mul ei oleks seda PlayStationit, et siis ma ilmselt ostaks selle pärast või see oleks nagu väärt seda ostu. Mm-hmm. Et ta on lihtsalt nagu, okei, jätame need graafilised jurad kõrvale ja need mingid tüütud kõrvalmissioonid, aga mäng ise on nagu tip tasemel hea. See on nagu, ma vaatsin siin mingi päev, vaatsin seda Digital Foundry mingit Final Fantasy 7 nii-öelda retro videot ka, kus nad siis nagu räägivad sellest ajaloost ja ma saan täiesti aru, miks see nagu 7. osa oli see, mis nagu läänes siis tõi endale selle mängijaskonda juurde. Täiesti aru saada on see. Aga isegi ma ajatan, et eelmises saates, ülemises saates kriitik oli meile kirjutanud, et ta üldse ei huvita see, sest see on see anime mäng nii-öelda. Mm-hmm. No ma ei mängi ka anime mänge, oleme siis kunagi mänginud. Mm-hmm. Ta ei ole anime, ta on ikkagi... No, jah, või, pealispinna... tegelikult on ikka väga anime. No jah, et seal on suured silmad. Ta on ikka väga anime. No hästi rõõmsad kogu aeg, et ma tegin minu see külm kalk ees ja süda vaatab, et nagu issand jumal. Just tüübid kogu... Klaudi kogu dialoog mängu jooksul on. Aga ei, kuna ta on anime mäng, siis ja mina ei mängi anime mäng üldse, siis minu jaoks oli see, et absoluutselt ei seganud. See, et ma ei ole selle maailmaga kursis, ma ei tea, Final Fantasy mitte midagi, aga ma naudin seda täpselt nii nagu kui teised. Okei, teised naudivad seda rohkem, sest nostalgia ja kõik see on tähtis ja nii edasi. Aga ma ei näe ühtegi põhjust, miks ei peaks seda kõik inimesed mängima. Jaa, selles suhtes, et mul ja Stenil ei ole sellega nagu absoluutselt mingit lapsepõlve mälestustega asja nagu... On, see täiesti mäng, millest võiks nagu alustada selle Final Fantasy seeriaga. Et näiteks nüüd ongi tekinud huvi, et võiks see 15. proovida ja mul oli vist see Zodiac Age ja siis 10. osa oli ka. Olemas, et tahaks neid kindlasti ka mängida. Kui ma mängisin Final Fantasy 7, siis mul tekkisi mitmeid erinevaid mänge. Üheks neist oli Final Fantasy 15 ja siis teiseks oli Fallout 4. Sellepärast, et see slum, kus nad elasid, nägi nii peeldud välja ja see meenutas mulle Fallouti. Jah, sellega ma olen nõus. Fallout 3 isegi tegelikult võibolla. Mulle tuli just nagu see konkreetne see üks suurem keskus, kus Fallout 4, kus on see robotdetektiiv ja see Diamond City ja see tuli meelda. Jah, seda meenutas. Jah, kus juures jah, täiesti nõus. Seda kuulsite, et Final Fantasy siis ülejäänud need peatükid, mis tulevad siis jupikaupa välja. See vist mängu peaprodusent või peareisjör, kes iganes ütles ka, et need tulevad vist oluliselt lühem kui see, mis nagu esimene laks. Oota, aga mul vahepeal nagu... Mul vahepeal nagu tekkis küsimus, et okei, see praegu siin nii-öelda esimene pool siis on peaaegu, noh, ütleme, et 30 tundi. Aga see originaal 7. osa oli ju ise, kogu lugu oli 30 tundi. Et tahaks tegelikult teada, et mis seal siis nagu on juurde pandud, mis seal on võib-olla ära võetud. Et see nagu tekitab küsimusid, kui talle tuleb veel ju nüüd nagu uusi osi juurde, et see ju lisab ju ikkagi mänguaega juurde, et mis seal siis nagu... Ma tahakski nagu lõpuni mängida, ma tahaks teada, mis nüüd seal lõpus juhtub. Et kas jääb see to be continued või mis seal on. Sten vist vaatab seal mingit muid asja. Oli üks pikem vestlus siin, jah, vahepeal. Pane Tinder kinni. mis seal lõpus ikka juhtu saab, et Sefi rohti ilmub välja ja ma saan lõpuks teada, kes see inimene on. No, eks näis. Mul on mõned tunnid veel seda mängida, siis ma saan järgmine nädal muljetada seda. Mm-hmm.
aga kindlasti mäng, mida läheb listi, mida tahaks uuesti mängida pärast läbimist. Aga mitte kohe. Mitte kindlasti kohe. Hardi peal. Jah, easy on ikkagi veits liiga lihtne. No on küll jah, aga isegi nagu selles mõttes, et ma mängin ka easy peal, aga mul tekis ka kohati suuremate bossidega probleemid. Ja siis ma sain aru, et ma tegelikult ei ole aru saanud kõikides süsteemides, mida tegelikult peaks rakendama. Ma ei ole kõiki tekste lugenud võibolla piisavalt sügavalt jätnud asju meelde tegelikult või ma ei ole nagu, ma liiga mängin seda nagu hack and slash mänguna, mida ta tegelikult ei ole. Et tegelikult siin ma peaksin seda kohtlema ikkagi sellise süsteeritud võitlusmänguna, kus ma tunnen läbi lühkema vastast või õpindema. Rääkides sellest mehaanikast veel, siis ma alles siis eilse nii-öelda mängusessiooni ajal avastasin, et ma saan, kui ma Cloudiga mängin, siis ma saan samal ajal ka ikkagi nagu teiste karakteritega neid spelle ja asju teha. Lihtsalt ma pean siis selle vasaku või parema triggeriga vahetama. Jah. Ma ei pannud seda üldse tähele. Mina tegin nagu niimoodi olen mänginud, et ma vahetan nagu karakteri ära ja siis teen neid spelle, aga sa saad Cloudiga mängida, sa saad kontrollida nagu mõlema neid abiliteid. Jah, selles mõttes küll, et, ta ei viska sind teise karakterisse. Just. Võid tema võimid. Ja selles mõttes küll. Kui seda mängides, mul tekis küll nagu väga intensiivse Dragon Age Inquisitioni flashbacki, kus niisama ringi kõndides kogu tekis tahtmine hüpata mingi teise mängi kehasse tema koopis mängida. Ja minu jaoks lihtsalt oli see, et see oli siuke pisi detail, aga see oli siuke, et ooo, ma saan nagu palju lihtsamalt nagu bossiga võidelda. Jah. Okei. Aa, nii. Okei, ei midagi. Nii, jah. Nii, ok. Ei kõik näist. Okei. Siis ma mainin kähku ära, et Uncharted 4 ma tegin läbi, siis ma hakkasin nüüd mängima siis Uncharted seda collectionit, mis oli siis antud anti vahepeal see, et PlayStationi poolt, et ole kodus. Ja nüüd see on minu esimene kord üldse, kui mängin kogu seda seeriat. Et ma ei ole kunagi ühtega Uncharted ja läbi teinud selle koha peal. Esimese või teise algust on veits mänginud nõud. In for a treat, ütleks selle peale. No jah, selles mõttes ma tegin neljanda läbi, siis ma panin kohe kolmanda igaks juks otsa, et näha seda graafilist nagu liipi. Ja see oli väga suur viga selle koha peal, et ma oleks pidanud alustama esimesest osas, kui ma hakkasin neid mängima. Sest ma mängisin neljanda ära, vaatasin, mis see on kui äge, ma olin kolmanda tööles mingi. Miks see kõik nii puine, kõik nii kole ja rõve ja pruun ja välja näeb. Et mul vend hakkas mängima niimoodi, et ta tegi nädalaga umbes kaks Unchartedit järjest läbi. Praegu lõpetab kolmandat ja alustab kohe neljandaga. Ja ta ütles ka, et tema jaoks on umbes see, et ta näeb seda arengut nii mehaanikas, disainis, graafikas, karakterites. Ta on see nagu unikaalse positsioonis, et saab järjest läbi teha. Mina tegin selle vea, et ma alustasin neljandast ja nüüd veits on see, et see esimene osa ei näe hea välja. Esimene ei näe, aga ütleme niimoodi, et mina sain üldse, kuidas ma Unchartediga kokku puutsin, oli see, et ma sain selle Nathan Drake'i collectioni. Ja siis see esimene osa nagu absoluutselt ei tekitanud mingit isu, et nüüd ma tahaks nagu olla selle sarja fänn või nagu teiste osa mängida või midagi. Ja siis ma mõtlesin, et okei, et fuck it, lühikest mängud on, mängin seda teist osa ka. Ja juba selle esimese teise osa nagu see nagu graafiline kui ka muu osa oli nagu nii palju kõrgemal. Ja, see oli täiesti müstika. Et me esimest nagu vahel jäta ja ma teen kindlasti esimese läbi ja ma tahan näha ka seda, saan seda tunde osaliseks, et vend ütles, ta tegi esimese läbi ja mõtles, et ja panin teise tööle, et see oli nii äge, nii võimas ja hoopis teissugune mäng, et ma tahan seda sama nagu elamust tunda. Ma ütlen sulle, see ei ole mingi spoiler ega midagi, ma ütlen lihtsalt sulle seda, et sellest triloogiast teine osa on kõige parem. Okei, ma olen aru saanud, et kolmas on siuke filler. Kolmas on jah siuke pigem filler, et ta on siuke nii. Ta on nagu äge, aga ta ei ole nagu nii hea kui oli teine osa. Et teine on teine ja neljas osa on nagu kõige paremini õnnestunud. Nojah. Neljand osa lõpp oli küll siukene, et issand, need tunded. Need ei kao minu elus kunagi. See on siuke tundeline inimene, ma saan aru. Alles nüüd seda aru või? Ei. Okei. Okay. Kas sa pisarad ka painid või? Veits tuli pisaraid küll.
et see, ma ei taha spoiletada, äkki keegi pole veel mänginud, aga see, mis seal lõpus oli, see oli väga, väga pisare. Nõudis pisare, et lausel. Aga ma mainin kähku ära, et ma osin endale PlayStation VR-i ja PlayStation Move puldid hakkasin Beat Saberit mängima uuesti, see on äge. Ja olen nüüd vennaga mänginud Red Dead Online'i päris palju. Mis, kui ta töötab, on hästi fun selle mõttes, aga kui serverid on maas, mulle meeldib see, et kui seal tulevad errorid, siis Rockstar ütleb sulle kohe, et see on meie süü. Et ei ole mingi, et ups, midagi juhtus, Rockstar kohe mingi, we fucked up nagu. Ja siis ma avastasin lõpuks, et teiste mängijatega võitlemine on täiesti mõtetu, täiesti mõtetu tegevus. Sest selle ainuke nagu see, mis tulem on see, et sa lihtsalt kulutad oma vahendeid. Sest meil oli see probleem, et me läksime bountysid vastu võtma, mina võtsin bounty vastu, vend näitas pöialt ühele suvalisele mängijale. Suvaline mängijale seda peaosust ära. No, mina kaitsisin venna, ma ei tea miks, lihtsalt lampi. Täiesti suvaline tüüp. Mina kaitsisin venna au, ma võtsin dünamiti ja välja ja viskasin talle kaks dünamiti jalga alla, no see dünamit tappis minu ka ära. Ja tema sai ka surma. Ja siis võtsis me sama tüüpi uuesti üles, tema bossi liider, tema ei hoolinud. Ossime sama tüüpi üles, asime tänaval maha nagu koera. Nii, mõtlesime, et kõik on läbi, sest noh, tema tappis mind, mina tappisin teda, kõik on okei. Ei, see, te avasite Pandora laeka, nii see käibki. Oh jah, ja siis nad ei pöörad meile enam tähelepanu, aga nad ei näinud samast linnast ära, ma olin Valentine'is. Me läksime uuesti bountyt ära viima. Nii. Ja siis see sama tüüp, kes see venda tulistas, varastas tema hobus ära. Siis me hakkasime teda taga ajama. Tapsid meid ära, siis tapsime meie nemad ära, nemad tapsid meid ära, tapsime meie nemad ära. Siis ma avastasin, et see respawni aeg on esiteks mingi 10 sekundit. Sa ei kaata elusid, kuule mitte midagi. Ei ole nagu penaltit. Ainuke asja, mida sa kaotad, ongi see, et kus sa tulistad konstantselt, sulle hekel sa kuulid otsa. Ja siis ma avastasin, et see võib lõputult käia nii kaua, kui sa pead lihtsalt poodi minema. Ja need tüübid läksidki vahepeal poodi, ossid Molotovi kokteile. Ja siis me lihtsalt ei viitsinud enam, me panime selle defensive playstyle ja panime peale, et nad ei saa mind enam rünnata ja siis me läksime edasi. Siis see muutus täiesti mõtetuks igavaks. Vaata, paarist ossid kokteile. Jah, paarist Molotovi kokteile. Okei, RDR on lihtsalt nii kaunis mängida, et seda on nii äge mängida. Otsa, sa mingist arvuti peal seda või? Ei, konsooli peal. Arvuti peal me ei ole online proovinud. Aga ta on fun, ta on tõesti ilus ja äge ja kui seal oleks nagu seda kontenti rohkem... Ta on seal rõhkem pandud nendele uutele hooaegadele, see Moonshiners ja... Et tehke neid meeskond versus meeskond, free roam, mingid evente, mida me viitsid teha mõnikord. Aga kui sa lihtsalt tahad nagu kahekesi või mitmekesi ringi osta seal, siis need missioonid on kõik ühesugused. Vii kaarik sinna, kaitse seda kaarikut. Oh, ette vaatus, teised mängijad võivad siin rünnata. Kunagi ükski mängija ei ründa. Või siis vii see tüüp sealt kongist minema või siis lase see tüüp maha ja viida kuskile ära. See on kõik ühte moodi selle mõttes. Aga need legendary bountyd samamoodi. Eepiline algusvideo näitab, et mingi mees elab kuskil mägedes lumises mäestikus, tal on mingi suur karu lemmikloom ja hundid tema ümber mõtled, et okei, siit tuleb korralik nagu showdown. Lähed kohal, lased 10 hunti maha, lihtsalt ilma hobun isegi lähen närvi. Näed seda sihtmärklased kaugelt tale ja kuulib pähe. Kõik. 20 sekundiga. See on kus täiesti nagu letta on. Aa, nii eepiline, lihtsalt ehitad üles, showdown tuleb ja lähed sinna, lased korraks maha. Aa, okei. See on ise nagu lõbusamaks muutma selle mängu vist. Ühesõnaga, Ragnar, mida sa tahad öelda on see, et Rockstar Games peaks õppust võtma Square Enixit. Jaa. Lõbusate kõrvalmissioonide loomisel. Ah, okei. Jaa, tõsi. Ma kohe ei haakunud ära, et mis sa nagu öelda saad. Ma ei haakunud ka ära. Ei ole hullu. Jah, need olid minu mängud, aga ma rohkem midagi väga mänginud jällegi. Ma arvan, et Steniga ilmselt on meil veel jäänud see Animal Crossing New Horizons, mida me jätkuvalt mängime. Sest Apexi kohta pole midagi mainida. See on hea mäng jätkuvalt. Jah, võidu saame. Noh, nii palju ma saan mainida, et mul oli lihtsalt üks väga selline positiivne mäng. Kus ma sain kill leaderiks ja ma olin... Jah, võitsin ka nii-öelda seda mängu, et siis... Siis oli hea tunne. Said teisi inimese tappa ja sul oli hea meel. Aru, et sellest sõnum asja juures. Validated. Validated, jah. Killing, jah. Killing, jah. Yes.
enne kui tänane saade algas, ma mängisin natukene Animal Crossingut. Ma lõpuks ometi jõudsin sellesse punkti, et Isabel andis mu saarele 3 tähte, mis tähendab, et AK Slider tuleb kontserdi andma ja siis täna tegi ta selle kontserdi ära. Mis on halb on see, et ma olin pijaamades alles, nii et ma pidin kogu seda kontserti vaatama pijaamades. Oota, kas sina olid pijaamas või mäng? Minu tegeles kui mängus oli pijaamas. Okei. Aga nüüd ma saan võimaluse saart mudima hakata nii-öelda. Eks siis teid luie ja nii-öelda maad kõrgemaks ja madalamaks muuta ja jõgesid vastupidi voolama panna. Pärast seda siis saab seda lõpuks teha, kui seda on ära. Yeah. Okay. Peale tema kontserti algab siin nii-öelda see postgame. Okei. Okay. See ongi kogu ja ainus oluline muudatus. Ma olen Animal Crossingus langenud sinna lõksu ka, et nagu need nukmailsed ja need daily ülesanded on hakanud sõltuvaks muutuma. Sõltuvus tekitavaks muutuma tähendab. Siis vaatad, iga kord vaatad, et noh, et ma teen selle ära ja siis lähen magama. Siis vaatad, et sinna nimekirja ilmub midagi sellist, mille sa saad samuti kiiresti ära teha. Siis mõtled, no heakene küll, ma teen selle ka siis kiirelt ära ja siis lähen magama. Siis vaatad, et kell on üks ja mõtled, Paide ja Viljandi. Nii on, kahjuks või õnneks. Iga kord, kui te Animal Crossingus räägite, siis mul on alati peas see lause, et see I know some of these words. Animals Crossing. See on äärmiselt tore mäng on jätkuvalt. Mul on mingi 90 tundi, 90 plus tundi praegu. Mul on üks üks sinna alla pandud. Oota, ma vaatan 90 tundi või? 90 tundi, jah. Ma olin ise täpselt sama reaktsiooniga, et Jeesus küll. Ja see on selline asi, et põhimõtteliselt siia maani on selline tunne, et noh, et väga nagu polegi midagi tehtud selle aja jooksul. Et on nagu veel jätkuvalt on neid kohti ja suundasid ja eesmärke, mille poole püüelda. Jaa. Ja siis viimase asjana ma installisin ju eelmisel nädalal Fortnite'i. Õigus, jah, sa käisid kontserdil. Ma käisin Travis Scotti kontserdil, see oli päris uus. See oli tegelikult jõhkalt uus, see oli visuaalne sõike nauding tegelikult. See oli see moment, et sa ütlesid, et see tuleb. Ma olin sõike, et okei, võiks Fortnite installida ja siis mul läks juba see paari tunni pärast meelest ära. Kuidas see kõik välja nägi või kas see oli nagu eraldi mingis serveris või see oli samas selles, mis iganes koht oli tehtud, ta oli täiesti eraldi või... Kuidas see üldse kontserdid töötavad nagu? See oli vist märgitud mängulaadina. Aha. Aga selline nii-öelda siuke tiimide vaheline, see tavaline mängulaad on ka see, et sa lihtsalt teatud aja jooksul pead vastaseid mingi number kordi elimineerima ja siis sa võidad midagi siukest. Ja siis sul on mingi lava sinna pandud sinna maailma. Seal oli tabloo, et see algab mingi teatud aja pärast. Pool tundi enne tehti nii-öelda uksed lahti, eks siis sa said nagu serverist minna. Ja kui see nagu aeg kätte jõuab, siis troppis sisse üli suur Travis Scott ja siis olid mingid suured visuaalsed efektid mööda seda, kui redi taevast lendasid laiali ja siis keris ja siis muutus aina pöörasemaks, oli mingi vahepeal tõusis, vesi tõusis üle pea ja siis olid kosmoses ja mis iganes veel. Ja see on nagu tegelikult juhtus. See nägi päris äge nagu välja tõesti. See oli äge. Mida sa nagu muusikast arvad, aga see, kuidas teha seda virtuaalse kontserdina, siis see on nagu see viis. See oli äge. Ja seda ilmselt saab kuskilt YouTube'ist või Twitch'ist ära ja ka vaadata, eks? Jah, saab küll. See peaks ise ka pilgu peale viskama. Scott vaatas ise ka ja livestreamis ise ennast, kuidas ta vaatas oma enda kontserdi. See on normal. See on igati okei. Aga liigume uudiste juurde. Sellised olid mängud sel nädalal enne veel, kui uudiste juurde liigume. level1.ee sealt võite leida artikli, kus ma küsin küsimuse, kas Eesti on valmis emakeelseks mänguajakirjaks. Nii-öelda on ideid tekkinud karantiini ajal ja isegi enne karantiini, et võiks midagi teha. Aga praegu me sondeerime pinda, kas, kuidas, kellele, millal, miks ja milliste vahenditega ja nii edasi ja nii edasi ja nii edasi. Kes tahab teada täpsemalt, see läheb level1.ee, leiab selle artikli sealt kohe esilelt üles ja saab ise ka lugeda ja arvamust avaldada erinevates kanalites.
Youtube.com/level1ee, seal on vanad asjad, kohe-kohe jõuab sinna jätkuvalt Call of Duty Warzone'i esimene video. Ja mängud, mis kahe podcasti vahel ilmunud, leidsin sellise asja nagu Someday You'll Return PC peal 5. mail. See on see Steam'i mingi horror äkki või? Võibolla. Ilus mäng vist hoopis. Psühholoogiline horror, jah? Jah. Jah, ma olen seda peakirjas kuulnud. The game draws inspiration from Silent Hill Outlast 2, miski pärast Outlast 2, The Vanishing of Ethan Carter and Resident Evil 7 Biohazard. Kule, siis nagu... Pidi tulema aprillis välja juba. 14. Jah, aga nüüd jõuab 5. mail. Okei, kule, aga siis ma seda tasub mängida. Võibolla tõesti, jah. Miks ka mitte? Liigume uudiste juurde, praegusel hetkel vist ikka veel joonistab mingi tüüp uue Assassin's Creediga seonduvad pilti. Jätkuvalt. Ja mis on siis, mis siis heitub kui Assassin's Creed Kingdomi tiiserina. Oli vist viikingi teemalise Assassin's Creedi teoreetiline pealkiri. See ei ole ametlik, eks? See on siia maailm kuulutada. Ei tohiks olla küll, jah. Sest praegu ma korraks vaatan, mis see tüüp teeb seal. See on jah Assassin's Creed... Jah, endiselt joonistab, jah. Boss loogik joonistab tema. Tahaks ka midagi vaadata, aga ma pean ekraani seal vastama. Aga see pidi väga vaadata pole. Muusika käib ja tüüp joonistab. Aga pildijärgi ma üle aru ei saanud, et see nagu viikingitega seostuks. See pigem meenutas mingi keskaega seal. Mingi lossid ja värgid särgid. Jaa, aga vasakpoolne pilt, kus on laevukesed, on ikka sellised viikingilaadsed. Siin on laev ka kuskil. Okei, ma vaatan uuesti. Siin pool. Sest keskel on inimkuju ja siis kahe pool. Jaa, nüüd ta suurendad. Vahepeal oli sisse zoomitatud see. Ta ei näida. No nii. Nüüd sa näha. No nii. Ma näsin keskel mingi tüüp, kes näeb välja nagu viiking. Nagu Ragnar. Viiking! Aga ei, noh, selles mõttes miks mitte. Viimane Assassin's Creed mulle küll ei meeldinud. Peaks lõpu, mitte lõpuni, vaid peaks see lisapakke tegema ära, mis seal oli see mingi First Blade ja Atlantis. Atlantis see teema oli. Fate of Atlantis äkki või? Jah. Something. Generic Atlantis. Jah, noh, täpselt. See Atlantis lisapakk tekitas küll huvi... mis ta oli nüüd odusid mängida, aga aga selleks ma saan aru, peab ju kõigepealt selle 40 tunnise põhi nagu kampaania läbi tegema või peab? Vist ikkagi peab, sest see mingi teatud levelis saab sisse sinna. Sa saad sisse kogu aega, aga lihtsalt sa ei saa ühest kohastasest jagu. No võt. Mul on aega ajalt olnud mõtteid odusi lõpetamise peale, aga see on see, kui sa ärkad öösel pale igis, et kurat peaks lõpuni tegema. Peaks lõpuni tegema. Sten, sa oled jätkuvalt mulle võlgu Division 2 läbi mängimisel. Jah, faks see ka veel. Kõik Ubisofti ägedad hitid. Ma tegin Division 2 läbi, aga ma ei mäleta mitte midagi sellest. Sa tulistasid inimesi, kes olid haiged. Õigus. Liigume edasi, jõuamegi selle uudiseni või siis nende uudiste nii, mida kriitik varasemalt enda kommentaaris mainis. Esimeseks muidugi see, et The Last of Us 2 lekked jõudsid interneti, mis siis paljastasid mängu loo ja siis olid mingid mitmed videoklipid, mis olid ka väga spetsiifilised. Ja tegelaste saatused ja väga konkreetselt armastatud tegelaste saatused ja kus nad on, mida teevad ja need edasi. Ja nagu mainitud juba jah, see sündis kõik tänu sellele, et oli olnud siis palgasuhtes väidetavalt sündis sellele. Väidetavalt täpselt, jah. Konflikt ühel töötajal, kes siis kättemaksuks pärast suut crunchi, kui ta enam raha ei saanud, lisaraha sellest ei saanud, siis ta avaldas. See on ikka selline veits nõme. See on nagu aru saadav, aga samas ka nõme. Ja no müüginumbrit see ma ei näe, et see mõjutab selles mõttes, kuigi... Jah, ma ei näe ikkagi. See on nii odatud mängima nii kaua olnud, et... Pigem inimesed üritavad, ma arvan, et inimesed pigem hoiduvad nendest leketest.
ja siis ja need, kes ütlevad, et nüüd ma küll ei osta, ma tean, mis see lugu on, siis tõenäoliselt sa poleks seda enne ka ostnud. Ilmselt küll, no, jah. Ja, üldiselt on need inimesed The Last of Us seeria vastased, kes kõige kõvemat lärmi teevad selle teema põhjal. Ja. Siin tekis see huvitav nagu diskussioon ka siin Kotakuse Jason Schreier. Kas tema läks minema Kotakust? Jah. Jah. Et kuidas hakati nagu talle puid alla panema, et tema on ju tüüpiline no, Kotaku ja tema on olnud selle taga, et nad avalikustavad infot mingi uues Assassin's Creed'i kohta. Mille kohta Ubisoft pole ühtegi sõna või detaili jaganud umbes nii. Aga see on ju vits teine asja, et üks on ajakirjan, mis avaldab mingi kaudse ülevaatliku teema, et mida see puudutab. Et isegi kui ta teab mingit infot, siis ma küll ei ole kuulnud, et no, päris mängu ajakirjanikud oleksid avaldanud kõik detailid, mis puudutab nagu mängu. No nad saaks nii reiget trahvid kaela selle peale, et ma arvan, no, täpselt, et see käib igasuguse ajakirjandus nagu eetika vastu ka juba. Et see on veits teine asi, kui sa avaldad info, et uus Assassin's Creed tuleb või siis see, et tuleb uus Assassin's Creed, aga peategelina sureb esimese minuti jooksul. No, see on pealkirjas ka veel, nagu see oleks nagu väga fucked up asi, mida teha. Aga noh. See oleks naljaks. See oleks väga naljaks. Õnneks ei pea me kaua ootama ja nende spoilerite eest põiklema, sellepärast, et The Last of Us 2 sai nüüd uue ilmumiskuupäev. Algselt oli siis 29. mai, aga vahepeal koronaviirus viskas tarne või noh, tähendab koronaviiruse tõttu tekisid tarne probleemid ja otsustati, et tuuakse mäng siis kõigini, kui seda saab korraga teha nii füüsiliselt kui digitaalselt. Uueks kuupäevaks on 19. juuni. Nois. Mis tähendab, et nädalavahetusel ostetud The Last of Us ja selle lisapakk Left Behind on väga hea ajastus mul, ma saan lõpuks selle mängu läbi teha. Mul on siia maani Last of Us pooleli. Millel ma viimalt mängin? Teen läbi, kurat, küll kaua see jama. Ma tean, aga ma tahan teisi mänge mängida. No see... Ma olen kõik Last of Usid läbi näinud, ma tean väga hästi, mis see kõik toimub, aga ma füüsiliselt ei ole üle 3 tundi mänginud. Füüsiliselt? Võt. Aga vaimselt. Mina siia maani ei tea, millega Last of Us lõpeb esimene. Kui sa ei tea nagu? Ei tea, jah. See võimalik on. No üleüldist plaani ma ilmselgelt tean tänu teisele osale, aga, või noh, selle eksistentsile, aga spetsiifilisi story pointe ma kindlasti ei ole kuulnud ja olen vältinud konkreetselt. Mina ütlen sulle ausalt, et ma ei mäleta, millega see lõppes. No võt. Kuidas see ei mäleta? No, see oli niivõrd võimas lõpp. Siia maani meeles, kui ma esimest korda seda mingi... Sa ütlesid, et sa mängisid seda 3 tundi. Kuidas sa said selle mängu läbi mängida? Ei, kohe kui see PlayStation 3-le välja tuli, kohe kui oli, mis kanal see oli, MK, Fire and Ice, tüüp on järjest kõik videod üles, ma vaatasin vennaga koos nagu filmina läbi. Ja lehti meid kohe nagu, ehk siis ma kogesin selle mängu nagu filmina ära. Mul ei olnud PlayStation 3, mul ei olnud väga pikalt PlayStation 4 ja ma ei saanud seda lihtsalt mängida. No selge. Teine mäng, millest saab rääkida, on Ghost of Tsushima. See algselt pidi ilmuma 26. juunil, nüüd tänu sellele, et The Last of Us tungib juunikuus, see lükkus Ghost of Tsushima juulikuusse, ehk siis jõuab poelettidele 17. kuupäeval. Ehk siis PlayStation jaoks on umbes see, et jes, me valutame kogu suve praegu lihtsalt. Just take it. Jätkuvalt take mäng. Everything. Jätkuvalt mäng, mille kohta nagu ma ei oska mingit eelarvamust ega ootust endas sisestada või nagu endale tekitada, et... No ma ei tea, Sucker Punch on nii heid mängi minu arust teinud, et see saab olla ainult väga huvitav elamus. Ma ütlen, et selles suhtes ma ei hakka sinuga vaidlema ega mingit väitlust siin tegema, et kas ta on hea või mitte, et eks siis näis, kui ta välja tuleb, siis võib ilmselt ära proovida. Ja ta annab kena välja ja gameplay, see pisiki detail sekund, mis seal avaldati kunagi mingis videos, oli näha, et see veits nagu meenutab ja Sekirot ja... No selles suhtes, see on ka selline mäng, mille kohta ma nagu ei taha hakata mingid videosid ja asju vaatama selleks, et mul tekiks juba mingi eelarvamus, et kas see on sit või see ei ole. Et pigem ma nagu võtan selle mängu niimoodi, et ma ei tea sellest mängust mitte midagi.
siis ma olen enda puhul avastanud, et see nagu toimib minu puhul palju paremini, et isegi kui mäng nagu ongi siit, siis ma avastan selle ise, et ta on siit. Mitte ma ei lähe selle eelarvamusega, et mäng on siit. Tegu on nagu huvitav näha, kui... Tahaks mingit sitta mängida täna. Kui ajalooline see mänguna ikkagi on, ma tahaks seda nagu näha. Kui realistlik nagu ta on, kas ta läheb sinne kuskile fantaasia poole, kus kõik viimase aja samurai mängud nagu läinud on juba. Võibolla huvitavam oleks jah, kui ta jääb reaalsusesse. Kas see E3 vilemees on ka mängus? See oli flöödi mäng, jah. Algmenüüs lihtsalt. See oleks päris, see ei ole isegi nagu animeeritud, see on lihtsalt see video feed sellest E3 pressikonverentsist. Ja, täpselt, jah, see oleks päris hea. Noh, ma oleks väga... Rääkides Sony mängudes, siis Horizon Zero Dawn 2 on väidetavalt pikalt töös olnud, isegi alustati sellega kohe peale esimese osa ilmumist ja nüüd hiljuti lekkisid teatud plaanid. Nimelt on siin vahepeal muutunud see, et kui algselt plaanite seda jätkuvalt PlayStation 4 konsoolile, siis nüüd saab sellest PlayStation 5 mäng. Samuti sellega kaasnud muidugi kõik need kellad ja viled ala, et suurem maailm ja kõik asju on rohkem ja tihedamalt ja mida iganes veel. Ja siis üks ideedest, mis samuti on laualt läbi käinud, on see, et võibolla jõuab sellesse konkreetsesse mängu koostöömängulaad, võibolla tehakse vahepeal mingi eraldiseisev väiksem mäng, mis on koostööle üles ehitatud ja siis selle nii-öelda progress kandub edasi siis nii-öelda teise ossa. Ja tagatipuks on veel öeldud seda, et planeeritakse lausa triloogiat sellest. No üldse imestest oli neile nii edukas. Ma just tahasin öelda, et tegelikult üldse nagu imestaks ja sisu poolest kannataks teha ka ilmselt. Ma ei ole isegi seda lõpuni mänginud hetkel, sest Final Fantasy 7 tuli vahele ja siin riiulist on juba teised mängud võtta, mida tahaks mängida vahepeale. Aga ta on hea mäng. Ei ole ju vahepeal midagi uut teistmoodi teist mängu välja lasnud ju. Ei ole. Nad on kogu aeg sellega tegelenud. Ma usun, et see Zero Dawn Horizon müüb jätkuvalt väga hästi PlayStationi poes. Ta on ju seal PlayStation hitsides ka. No just, et 20 euro eest sa saad endale ikka nagu väga väärt mängu juba. Aga see sai nüüd ametliku kinnituse, et ta tuleb arvutile suveleks. Jah. Ta küll jah. Ja siis seda räägite selle PlayStationi blogis. Ja täpselt jah. Eks ma ootan ta siis selle ära ja siis teen ta läbi lõpuni tähendab. Aga ei, selle mõttes, mis iganes see multiplayer osa nüüd tähendab, see kõlas vits segaselt, aga see saab olla päris huvitav. Kui sa saad võibolla pool avatud maailmas või täis avatud maailmas, kus sõbraga mängida näiteks. Roboteid taltsutada. Sõber saab su hobunele, see robot hobunele, see võiks päris tuli. Või siis lihtsalt see robot abiline on üks mängija. Jah. Äkki sõber on ka inimene, aga sa saad lihtsalt tema seljas ratsutada. Jah. Või teised mängijad saavad hakata nendeks suurteks robotiteks, mis nad olid seal mingi, mis igas nimetused olid. Rünnata mängijad, see on päris tuli. Lambistel aegadel. Päris äge. Kas see mitte Resident Evil 6 ei olnud see, kus sa said tungida kellegi maailma ja siis kolletiseks muutuda? Mina, kes ma ei ole Resident Evil 6 mänginud, siis ma tean mõndasid nüüd sõnu. Ma loodan, et Lauri kuuleb ja saab kinnitada või ümber lükata. Lauri praegu kisub juukseid juba peast välja. Rääkides PlayStation 5 ja uuest konsoolipõlgudest üldse, siis näiteks Ubisoft on valmis enda mänge edasi lükkama, kui see on vajalik, et need saaks ilmuda ilusti ka uue PlayStationi ja uue Xboxi peal. Ehk siis see tähendab seda, et vähemalt ühed sahinad väidavad seda, et Watch Dogs Legion ilmub koos uute konsoolidega. See oleks mõistlik juba küll.
ehk siis ju vastuoksele tal oli esialgne kuupäev olemas ju, mis see esialgne kuupäev oli, mis see pidi tulema? Oh issand, see oli mingi märts minu mõelest äkki või? Selle aasta numbri sees ju? Jah. See algselt oli küll, see oli algselt oli suhteliselt alguses ja siis ta lükkus edasi niimoodi, et ta on kuskil aasta teises pooles või siis isegi lausa järgmise aasta alguses, sest see nagu see fiskaal aasta lõpeb kuskil aprilli algusega midagi sellest. No, Alune ilmumis kuupäev oli 6. märts. Päis. Eks siis siin on jah kaks põhjust, siis ilmselt üks põhjus on tugevam kui teine, miks ta üldse edasi lükati, oligi see, et Breakpointi jama, mis sellega kaasnes. Ja teine on lihtsalt see, et tavastasid, et meil on mõtekam jah teha nagu uute konsoolideks kogu see mäng, mitte nagu jääda nagu vana juurde nii-öelda. See tegevus ju toimus Londonis, eks? Jah, jah. Et selles suhtes mina tahaks küll seda mängu pigem kogeda, siis juba uue generatsiooni konsoolil, et see öine London oleks seal veel ilusem ja mis seal kõik oleks siis veel. Jah, noh see väng, mis me kunagi näidati, ütlen kunagi, aga see oli vist 2 aastat aga see E3-l või eelmise aasta E3-l ikkagi. Vist? See tundus okei, aga see, et seal presenteeriti kogu uut mängu, mis on teissugune sellega, et sa saad olla mingi väärika seas proua, kes inimesi peksab ja okei, ta ei peksnud kedagi, kus ta häkkis pigem. Ei, ta ikka peksis. Peksis ka. See ja ta andis korralikult malli. No jah, no see veits muutis kogu selle mängu minu jaoks nagu labaseks, et mitte, et Vastus 2 nüüd mingi väga tõsine mäng oli, aga ikka suutis mingisugust tõsist nooti nagu hoida. See emaldas minu jaoks selle täiesti ära. Ja kui sa näitad selle gameplay osa ära ja sa ütled, et nüüd lähme võtame mingi valitsuse ja pahad maha, siis see on nii, et okei, okay. Miks mind enam huvitab see? Oota. Sulle ei meeldi vanaprouana mängida ja kotiga pätidele kolki anda, aga sulle meeldib Final Fantasy's lapsi taga ajada. Need on sinu sõnad. Sellepärast, et sa saad... Need on sinu sõnad. Ei, no mina ütlesin, et ma tegin Final Fantasy's missiooni, kus... Ja, aga sa ütlesid, sulle meeldis seda teha. Lapsi taga ajada. Sina käitud nagu ajakirjanik, sa tõmbad selle kontekstist välja, paned pealkirjaks ja Ragnarile meeldivad lapsed. Watch Dogsis saad sa vanamemme sisse minna, aga mitte laste sisse minna. Ja sellepärast on Watch Dogs halb. vanamemme sisse minna, jah. Jaa. Siseneda temasse. Sa võtsid viina pudele nüüd saatlist välja. Oi, Plinn. Jätkates huvitavatel ja intrigeerivatel teemadel, siis vahepeal siin miski pärast oli uudistes, no peaaegu põhimõtteliselt igas portaalis see, et Cyberpunk 2077 on täiskasvanutele. Osa kurat. Nii, nüüd wow. Arvasin, et see on see MS2 midagi. Vaata, aga täiskasvanud ei mängi ju. Minu arust, ma ei tea, nagu absoluutselt igas portaalis mõtlesin nagu, et miks see üldse uudistes on, et mingi Brasiilia see rating boardist tuli välja, et oo, see on 18 plus mäng, siin on seks ja narkotsi ja tapmist. GTA, see on ka seda on kogu aeg ju. No jah, aga selle Cyberpunki suhtes me oleme seda kogu aeg teadnud, et see tuleb ülimalt vägivaldne ja väga tundlike teemuseid käsitleda mäng nagu välja. Sten kadus ära. Sten kadus ära, jah. Panin enda läpaka laadima. Aga noh, ma arvan, et asja ka selles, et Cyberpunkis pole vahepeal uudiseid olnud peale selle ühe koleda Xboxi variandi, mis nad välja kuulutasid. Ah ja see oli suhteliselt rõlge. Ah, see jah. Ah ja see CD Projekt Redi, see tüüp on ju nüüd miljardär. Oota, mida? Jah. Ta on miljardär. See kes asetas selle CD Projekt Redi. Jah, see hästi väsinud näoga tüüp. Ehk siis tal nagu vedas peaks ütlema. Miks ta on selle nimel ju kõvasti tööd teinud? Kuidas te alustasid mingi 90-tatel mängude lokaliseerijana, mingi tõlkisid mingi Baldur's Gate poola keelde ja nüüd sa oled Müüsid piraatmänge ja. Piraatmänge müüs ka, sest see Noclip ju tegi temast vist selle doksaatist, ta rääkis, kuidas ta põhimõtteliselt kõrvetas mingeid
Amiga või mis iganes mänge tegi ümber, kopeeris ümber ja müüs need tuttavatele ja et noh. Mõtle alternatiivses universumis oleks Ots PK miljardär. Kes? Peek. Ots Peek. See on see teadatuntud. Eesti tuntuim mängusuli. Jah, kes isegi on pealtnägijas olnud. Ma kuulen esimest korda. Okei. Kas sina tead, kes on Ots Peek? Ei tea. See võiks olla tänase saate pealkiri. Viktoriini küsimus tuulejatele. Stop, siis Ott ju raudselt kaebab meie peale. See on kohtu asi, okei, okay, no jah. Ta tahab, ei ta kirjutab meile ilmselt level ühe sinna mailboxi, et palun makske meile 100, et palun makske mulle 100 eurot kahju tasu. Ta kaebab asja kohtusse. Märge, see on ainult nali, märge, Ots Peek on tõsine ärimees. Ja, aus ärimees. Aus ärimees. Paljas. Isas aurutusse. Palun, Ott, palun ära kaeva meid kohtusse. Ott, ära kuule, ära seda saadet kuule. Ära seda saadet kuule. Ma ei pane siit pealkiri. Ära munetse. Saad ainult kohtukeissi endale kaela. Inimeste peitmise eest. Oi, Blin. Ma otsin vahepeal selle YouTube klipile. Ma otsin Ott üles, ma kirjutan talle. Ma kirjutan talle praegu vahe ära. Ott, ma... Siin on sulle kümps oleva Ott. Selles mõttes, et ära siis, ma tahan, et sa kuuleksid seda kohe esimesena minult, et sa ei peaks seda mujalt kuulma. Me rääksime sinust täna saates. Täna saates Ots Peek. Kutsume Ots Peegi saalte külaliseks. Mõnes teises saates võib-olla. Näiteks politsei kroonika või pealtnägija või... Jah. Rääkides saadetest, siis vahepeal leidis aset selline tore rõõmus vahejuhtum, et Gary Whitta, kes on siis Star Wars Rogue One'i tsenarist, tegi ühe uue talk show. Huvitavaks muudab selle asjaolu, et ta tegi seda täienisti Animal Crossingus. Ah, jah. Õige, sa saadsid linki mulle seda. See oli väga pull. See on tegelikult hea, see on selline äge idee. Nojah, see on sama nagu need õpetajad, kes õpetasid oma lapsi selles Half-Life Alyxis. See on nagu tegelikult Animal Crossinguga on võimalik niivõrd palju teha. Siin on ju mingid muusiumi vennad ja akvaariumi vennad on teinud nagu mingid erinevaid nii-öelda siis striime, kus nad harivad inimesi kunsti ja looduse teematel ja mõtlesin ise ka, et tegelikult saab seal igasuguseid asju teha. Vahepeal üks IGN-i tüüp pani näiteks pildi enda majast, kus ta oli nagu ehitanud ka samamoodi niisuguse salvestustuudio. Gary Whittal on siis selline klassikaline late night talk show setup, et sul on nagu diivan ja see kirjutuslaud ja siis bändi vend on seal nurgas ja aga see IGN-i vend pani siis noh sellise tüüpilise nii-öelda videopodcasti toes, mõtlesin, et kurat, et võiks samamoodi teha millalgi. Ja. Aga see tähendab, et siis on vaja kõigepealt need asjad leida kuskilt ja ma arvan, et minul neid asju veel ei ole kõiki. Enne jõuab korona läbi saada, siis peab ikka lootma, et Animal Crossing on peale koronat ka relevantne. Aga praegu ta on ja Gary Whittal on seal juba üks pilootepisood ja siis nii-öelda ametlik esimene episood, kes tahab, siis saab vaadata. Seal käivad erinevad sellised tuntud YouTuberid ja Twitchi inimesed ja mängutööstusi inimesed üldse lubatakse. Saab olema selline, päris selline tore saade oli. Mis veel on tore on see, et Red Dead Redemption 2 mäng, millest me rääkisime vahepeal, jõuab Xboxi peal Game Passi. Jaa, oota, kas ta mitte juba jõudnud?
ei , ta on mingi 7. mai äkki või , ma kohe kontrollin üle . aga see no igastahes kohe , kohe , kohe . 7. mai jah , 7. mai . ja siis samal ajal lahkub Rockstari teine mäng GTA 5 , mis seal praegu on . ehk siis , kes ei ole veel Gamepassi kaudu GTA 5 mänginud , siis tehke seda nüüd või kaotage see võimalus igaveseks . või kuni järgmise korrani , kui see mäng tagasi tuleb . jah , mina proovisin esimest korda Gamepassis GTA 5 . Kuidas sa sellega okei , selge . ei viitsinud . ma panin ka vahepeal GTA 5 tööle , lootes , et mul on save'id olemas , mille ma saaksin story läbi teha . Sest ma ei ole story't lõpuni teinud . Aga siis ma avastasin , et mingil põhjusel , et mul on mäng , see esimene save , ainuke save on mängu alguses . ma väga ei viitsinud uuesti hakata . arvata võib . aga tegelikult võiks , et ta nii halb ei olnud , et pole nii ammu seda mänginud ka tegelikult . pigem mulle see , noh , ta oli , kuidas ma ütlen , mäng ise ilmselt on okei , aga see puldiga juhitavus oli kuidagi sihuke liiga ujuv minu jaoks , et tundsin , et ma tahaks seda hiire ja klaviatuuriga mängida . nojah , ma mängin niikuinii arvuti peal teda , et selles mõttes . pluss arvuti peal ta peaks palju parem välja ka nägema . jah , teoorias küll jah , et üritasin teda kõik põhja keerata , aga see kuradi Rockstari launcheri menüü loogika on nii idiootlik . Ja ma ei saanud tükk aega aru , miks mul settingud peale ei lähe . ja see tuleb välja , et sa pead vist iga settingu eraldi kinnitama , sa ei saa kõike ära muuta ja siis kinnitada . see on mingi täiesti metsas arusaamatu loogika või midagi . see kõlab hästi . jah , ma saan sellest aru , miks see on niimoodi , sest see on nii nõudlik mäng ja kõik see . aga ei , ma teen ta ühel hetkel ikkagi lõpuni , see lugu oli päris tuus . Ja kui me juba liikusime lainele , kus saame rääkida mängudest , mis on odavad ja mis on , miks mitte ka tasuta , siis praegu on Steamist leitav tasuta selline asi nagu Total War Shogun 2 . seda siis kuni 1. maini , ehk siis kes veel pole võtnud , siis minge võtke ära . ja teise asjana on Pac-Man Championship Edition 2 , mis on siis olemas Steamis , PlayStation 4 peal , Xbox One'i peal tasuta kuni 10. maini . ja siis ja täna . üks odav mäng oli ju Alien Isolation oli ka Steamis 1.85 . kas see oli nagu ühel päeval või ? Alieni tulnuka päeva raames , aga see , see õudukas ise kestis päris kaua . Ah, okay. Mingi päris korralikult , on jah , mingi üks midagi . 1.85 . ta on Gamepassis ka olemas selles mõttes . No ma võtsin arvuti peale ta ära . Sest et ta näeb arvuti peal hea välja . ja 1.85 siiski , see on nagu . see on noh , see on odav , see on ikka väga , väga odav . Sest vaata Remnant... Gamepassi probleem on see , et ega noh , me võime ju siin rääkida , et on Gamepassis , aga ega ta ei pruugi sinna Gamepassi jääda ju . No õnneks seal on jah , päris palju vaata seda , et sulle antakse ette teada , et mis kuupäeval miski ära läheb . Seal on vist see teema ka , et vastavalt sellele nagu mängu populaarsusele , mida vähem seda mängitakse , seda kiiremini ta ilmselt sealt kaob . Seda küll jah . Sellepärast nii ebapopulaarne mäng nagu GTA 5 sealt kohe udu teebki . no kui sul tuleb Red Dead 2 sinna , nad ei jaksa lihtsalt seda kahte suurtiitlit hoida Rockstaril . Jah , ma eksisin selle koha pealt , see Isolationi soodukus on läbi nüüdseks juba jah , see kestis ikkagi tulnuka päeval kehtis ainult . Kas see oligi vist K24 või ? siis ta oli jah , praegu ta on Steamis mul näitab 37 eurot . Okei . nii ta on , nii ta on . Maikuu PlayStation pluss mängud selgusid , nendeks on Cities Skylines ja Farming Simulator 19 okay. . ja samaaegselt saame ära öelda ka Xbox'i Games with Gold mängud , milleks on siis One'i peal V-Rally 4 ja Warhammer 40,000 Inquisitor Martyr . ja siis Xbox 360 mängud on Sensible World of Soccer
ja Overlord 2. Oota, mida Sensible World of Soccer? Ja see on mingi vana jalgpallimäng on see. Mingi Nessi peal või kus iganest kunagi välja tuli ja siis ta on tulnud sinna Xbox 360 arkeedi. Aga mis see sõna Sensible, mille see nagu vihjab, et mis mängu mehaanikale või disainile? Ei, et ta on lihtsalt sensible. Aha. Mm-hmm. Ära süvene. Kontrollid on väga tundlikud. Jah, kontrollid on tundlikud. FIFA ei ole korrupeerunud kokku. Jalgpallurid on äkki tundlikud. Mm-hmm. No seda on ime, kukuvad hästi kergelt ja hakkavad nutma. Jah, eriti ja. Ronaldo või Rinaldo või mis iganes seda tüübi nimi. Ronaldo. Vahet ei ole. Kõik need. Võt. Sellised olid uudised. Vaatame vahepeal live update, kas on muutunud ka see, mis on Boss Logic praegu joonistab. Jah. Mm. Joonistab meie uut Assassin's Creed'i peategelas ka äkki. Et ta praegu on ta seal vasakul pool ja laevadega tegeleb. Selge. Jah. Ja see on ikka selline viikingi värk, ta paneb praegu tagumisele paadile, paneb mingit seda otsa. Sellel on kindlasti oma nimetus, vaata, aga meil seda teast. Mhm. Paadi nina, no. Paadisimulaator. Aga see peaks selguma siis lõplik pilt ja lõplik mäng mingi 5 tunni pärast, või? Siis kui see saade üleval on, siis tõenäoliselt on juba selge, mis pildi ta valmis joonistas. Mhm. Ja tõenäoliselt, või noh, arvatavasti teame mängu nime vähemalt, kuigi see ei ole eriline üllatus tänapäevases lekete maailmas. Üks ei ole minu nime järgi ikka. Assassin's Creed Ragnar. Lothbrok. Assassin's Creed Ragnar Novot. What the fuck? See oleks hea. See oleks tõesti väga hea. Väga hea. Fantastiline sekroon. Need olid uudised, liigume siis selle teema juurde. Põgusalt saame rääkida, kas 1 euro võrdub 1 tund, kui palju peaks üks mäng maksma, mis hetkel on meil õigus olla pahane? Mis sa kurat? Selle peale ma lõin kohe enda ühe mängu kõlari pealt maha. Oi, linn. Kogemata. Mm-hmm. 1 euro, 1 tund, kui kindlasti ei võtta. See on tükke... Ma ei tea, kus see üldse tund on või nagu... See... Ma ei tea ka, ma ei oska öelda. Sest nagu mängude investorid ja produtsendid ja rahastajad ei mõtle niimoodi. Mm-hmm. Et noh, see 1 minuut, mis sinna alla läheb, et mis moodi see kõik, noh, kõik elementid 1 minuuti sisse mahutama, palju see 1 minuut maksab, et see ei ole nagu mingi taksomeete selle koha pealt. Mm-hmm. Et noh. Et noh. No, ma ei tea, ma hinda vaatan alati mängude suhtes, et kui ma mingisuguse imeliku indimängu ostan, siis ma tean, et ta kestab mingi 2-3 tundi ja maksan tema eest võibolla mõnikalt 20 eurot. Aga kuna ma ei tee seda tihti, siis mul pole selles rahast nagu kahju. Mm-hmm. Rahast on kahju siis, kui ma tunnen, et see 20 eurot ei vastanud sellele elamusele, mida ma saad ootasin või te ei tekitanud mitte mingisugused tundeid. Mm-hmm. Tihti peale mingit, ükskõik millist tiimi mingit uut pusle või seda mõistetusmängu nagu mängida, kus sa muudad mingit gravitatsiooni või mis iganes portali koopiat. Ja kui sa ei saa selles mängus mitte midagi peale selle, et okei, ta näeb okei välja, siis see on veits nagu... Võiks nagu arvasse võtta, et see 1 tund võrdub üks euro võrdub 1 tund, nagu võiks rohkem seda arvestada, et see, siis ma tunnen, et ma olen raha raisanud. Aga samas hea, kui me võtame siin Assassin's Creed Odyssey, mida oli mul väga raske lõpuni teha, kus sa võisid lihtsalt mingi 100 tundi põhjusel mängida seda. Mm-hmm. Ja maksad ka selle eest 60 eurot, siis see oli nagu liiga palju, et ta võtsite sellest liiga kõvasti kindlaks, et liiga kaugle sellega, sest seal oli seda kontenti. Liiga palju seda korduvat kontenti, seda igavat kontenti, seda paywalli kontenti, see oli lihtsalt absurdne ja seda tuubis palun. Lauri ütle siis seda, et loeb kvaliteet, mitte kvantiteet, eks, kommentaarides. Yeah. Et pigem ma nagu mõtlengi ka samamoodi, et viimasel ajal, noh, esiteks, noh, ma usun, et mitte ainult mul, vaid ka teil on ju see probleem, et me käime tööl, meil ei ole palju aega kogu aeg, et kui sa nüüd võtadki selle Assassin's Creed, et see on, noh, ütleme, et
koos lisapakkidega, et see on ikkagi selline 100-tunni mäng. Aga nagu vahepeal tuled ikkagi sellised mänge ka, mida sa tahaks mängida. Pigem, pigem ongi nagu see, et mina hindan tänaseks päevaks seda, et on lühike, aga nagu meeldev ja hästi hea looga mäng. Lühike ja lööv. Lühike ja lööv, jah. Et okei, päris, noh, mingit sellest võibolla kahe tunni mängu ma ei tahaks 60 eurtsi eest osta. No kui ta just ei ole mingi super hea mäng, aga no ütleme niimoodi, et üleüldis mõistes, et ikkagi kui ma 60-70 euri mängu eest välja käin, siis ma tahaks nagu vähemalt mingi 5 tundi sellest saada. Ja siis mõte läks üldse sassi. 70 eurokeid mängu eest välja ja vähemalt 5 tundi tahad saada. No selles suhtes, et kuskil seal vahemikus ta võiks olla, sest noh, mingist hetkest nagu tekib see, et kui sa maksad nagu 70 euri ja sa saad mingi pooleteist tunnise, kahe tunnise mängu, siis nagu seal võibolla nagu veits võib mingi konflikt tekida. Et mina nagu selles osas ei oska nagu seda täpselt hinda määratleda, lihtsalt omas peas ma olen selle nagu välja mõelnud, et kui ma maksan 70 euri, siis ta võiks olla mingi teatud pikkusega. Et päris jah, mingit sellest tunnialist kogemus 70-ga. No siis juba tekib see 1 euro ja 1 tunni võrdlus küll mingis mõttes. Aga noh, oligi Resident Evil 3 jätkuvalt, jõuame selle juurde tagasi. 6 tundi pikk mäng, maksis 60 eurot. Ropult hea mäng, replay value on selle mängul olemas. Aga teine asi ongi see, et okei, see mäng võib lühike olla, aga ma tahaks, et selle mängul oleks ka replay value't. Ehk siis ei oleks mitte see, et ma mängin selle mängu läbi, oli 6 tundi pikk või no isegi okei, oli 40 tundi pikk, ma rohkem ei viitsi seda mängida. Sest läheb lihtsalt kuskile riiulisse vedelema. Mm. Et pigem ongi nagu minu silmis tänapäeval probleem see, et tehakse ülimassiivsed mängud, aga see ongi see, et mängi teeb selle 1 korra läbi ja rohkem ei viitsi seda mängida. Sellepärast ongi see, noh, konsoolil võibolla erisus ja sa saad selle mängu maha müüelis. No kui sa ostad füüsiliselt, kui sa ostad, aga füüsiline meedia hakkab ka ikkagi jätkuvalt nagu veits hääbuma. Ja kuna mina ostan konsoolil ainult nagu digitaalselt, siis me võitsi oodata ja noh, Final Fantasyst maksin ka 70 eurot ja noh, sellepärast ma võtan ka oma kallist aega, et lihtsalt mängin seda siis, kui mul on mugav ja ma tean, et ma käin kõik võimalikult kohad läbi ja ma teen kõik võimalikult asjad ära ja kui ta lõpuks mul läbi on, siis ma tean, et ma olen saad 45 tundi kätte saanud ja ma teen umbes sama palju või rohkem sinna otsa hardi peale, et noh, hardi peale viimselt rohkem aega isegi, sest ma ei tea, see eks see sõltub, et kuna nüüd ma tunnen seda mängumaailma ja loogikat ja missioone, siis läheb võibolla siia hoopis kiiremini, vahet pole, et ta hardi peal on. Aga noh, arvuti peal on see, et Resident Evil 3 on mossind odavamad sellepärast, et sest on arvuti peal. Ja PlayStationi peal ostas, siis ma sihilikult ostan ainult neid mänge, mida ma tean, et see on kas vana klassika, et kui ma nüüd ostsin 10 euro ajast endale tõesti selle Last of Us, siis ma tean, et see on suurepärane, et ma saan seda nautida 10 eurot on lihtsalt suurepärane hind sellel. Aga jah, ma ei tea, kus ma välja tahan jõuda. Ma arvan, et see ei peagi kus ma jõuda. Ei, sellel nagu ei olegi otseselt seda sihtpunkti, kuna see teema jääb jätkuvalt ka edasistele põlvedele arutamiseks. Aga jah, selles suhtes, et mul nagu pigem ei ole seda 1 euro võrdub 1 tund, vaid pigem mul on nagu see teema, et ma tahaks, et mängudel oleks kvaliteeti ja nii-öelda taas mängitavus siis. Minna see hinnasuhe ju tegelikult peab paigas olema. Me teame väga hästi, mis asi on blockbuster mäng, mis on AAA mäng ja ma olen harjunud sellega, et see AAA mäng vastub sellele hinnale. Ja me teame väga hästi, et keegi meist ei osta 60 euroga indimängu, mida me teame, et on... No isegi, kui see on Dead Cells näiteks. Ma ei oleks elu see, et Dead Cells osunud endale 60 euroga. Ma tean, mis mäng see on. Ma tean, et ma mängin teda hooti võibolla unustan ta ära. Ja võibolla mingi hetk tulen tagasi. Aga tema jääst 15 või 20 eurot maksta pole nagu minu silmis suur summa. Okei, kui sa ostad 4 tükki korraga, mitte Dead Cellsi, aga siis... Muidu Dead Cellsi puhul oli hästi huvitav hinnaskaala digitaalsena. Maksis ta, noh, arvutile niikuinii oli ta odavam. Noh, konsoolidel ta vist ei sinna mingi 15 naela kanti, ehk siis mingi 20 eurts ütleme. Aga siis tuli sellest mängust füüsiline
variant , noh . ta ainukene näng , mis sellega kaasa tuli , oli lihtsalt see mingi pisikene artbook . ja minu meelest see , ei noh , naru . ei , ma vaatasin , see on absoluutselt teemaväline . enne ma naersin seda , et Ragnar nägi välja nagu nõukaaegne koduvideo ja siis või siis Lana Del Rey muusikavideo kvaliteedi järgselt . ja siis praegu ma naersin seda , et Allan vaatab nagu sinna siit ülesse nurka , mis täpselt , mis tähendab , et ta vaatab minu ekraani peal täpselt Ragnari poole . mul ta vaatab just sinu poole üles nagu . ei , ma vaatan lihtsalt siia nurka sellepärast , et mul on monitor siin paremalt kätte ja ma ei taha , et niimoodi otse vaadata , ma vaatan siis siia . Aga jah , selles suhtes ma ei mäleta enam , ühesõnaga , siis oligi see , et see füüsiline koopia vist , kui ta välja tuli , maksis järsku 60 €. siis mul tekkiski küsimus , et okei , noh , ma saan aru , okei, füüsiline meedia võiks nagu kallim olla , aga et see hüpe nii suur oli , sellest ma nagu aru ei saanud . no ja väikse stuudio ja väikse nagu , ma ei mäleta , kas nende levitaja muidugi oli . Ma ei tea , kas see oli siis muidugi suurem väljakäimine ka rahaliselt , et sa annad ju karbi välja , paned sinna prindid peale selle või prindid juurde selle mingi kaardi või artmapi või mis iganes . Siis vastavalt sellele suurenes ka hind . Seetõttu me tunneme . Kas nagu tõesti , kas tõesti nagu ühe koopia pealt 40, peaaegu 40 €, kas see nagu on no, siis ? tõenäoliselt nagu üle oma hinna , et see nagu vastas tõenäoliselt sellele . Et me ju teame , et inimesed otsustavad ka umbes selle alusel , et me ei hakka karbiga versiooni ostma , sest me teame , et see on kallim , ostan digitaalselt . Aga väga paljud on need , kes tahavad endale karpi , ma saan inimestest täiesti aru , et sa paned endale riiulisse , sa näed oma kollektsiooni . jaa , aga see digitaalne ja füüsiline meedia on täpselt samamoodi väga paigast ära , sest kohati on nagu füüsiline meedia on odavam kui digitaalne . kohati küll jah. Aga nagu tekib küsimus , miks digitaalne kallim on , tal ei ole nagu otseselt tootmiskulusid . nagu füüsilisel sellel meedial on sul see pappkarp , sul on plastkarp , sul on CD , sul on see print sinna peale . sul on nagu nii palju detaile , mis maksavad . digitaalne on kuskil kõvaketta peal , kõvaketta hind tänapäeval serverites ei maksa mitte sittagi . nojah , aga mida lihtsam on mingit asja kätte saada , mida kiiremini on võimalik mingit asja kätte saada , seda lihtsam on talle ka kõrgemat hinda panna . Sest osade füüsiliste mängude puhul ongi see , et ma olen selle mängu ostnud , no isegi kui ta on uus mäng , ta on , ütleme niimoodi , et kümps on ta odavam . ma saan füüsilise mänguga , saan veel mingi artbooki kaasa , soundtrack'i kaasa ja siuksed asjad , mida digitaalsega näiteks ei pruugi saada  siis , kui digitaalne on kallim , sa võid maksta selle eest , just selle mugavuse eest , et sa saad seda kohe kasutama hakata . Türa . see võib olla üks põhjustest . see ei ole muidugi ametlik , aga noh , see on sihuke teoreet- . Ragnaril oli türa selle peale . siis kui ma võtan mingi Assassin's Creed Origin , siis sellega ma sain kaasa plaadi . Vau . väga andekas . ja kui sa võtad vana Diablo , siis siin on see vana , see best seller series , see kuradi asi kaasas , kus on hästi pikad mängu kohta . tee mulle sellest koopia . see on eesti keeles nagu siin . ei , reaalselt selles suhtes , et ma otsisin enda kogust , mul on Diablo 1 plaat on kadunud , ma tahaks Diablo 1 . no vot , see on eesti keeles olemas , kõik selgitused , õpetused , selle eest ma oleksin nagu nõus uuesti maksma rohkem . sest ma tean , et siin on mingi töö alla läinud , et aga kui sa ostad jällegi PC versiooni Call of Duty World War 2 , mis siin kaasas on ? Liisapressi paber , kõik . ja siin on mingi kood peal , et ma saan oma tegelase uues kinni nagu , vau . see on päris väärtuslik juba . siin vahepeal panin tähele sellist asja , et tagasi tulles Resident Evil 3 juurde , et inimene tegi selle ühe korra läbi ja siis ütles , et nagu , et mis ta on , 60 € või ? 60 € oli , jah . et noh , et 60 € eest mängu siin ei ole . ja siis see , sealt sündis ka täpselt samamoodi see sama diskussioon . et mis hetkel on sul õigus öelda , et Resident Evil 3 ei paku sulle 60 € eest elamust , kui sa ei ole kordagi tööle pannud multiplayerit ? tõsi , sest tal ei ole , tal tuli ju see multiplayeri osa ka . No  mina ütlen , et mind absoluutselt nagu ei morjendanud see , et ta maksis 60 € ja ta oli lühike mäng .
nagu mind see multiplayer osa nagu üldse ei huvita selle mängu puhul. Kas keegi mäletab, miks see Volvil oli 4 plaati kaasas nagu? Sest oli mahtu. Sest seal oli koletisi jahtis 4 inimest. Oh, mina ära kuju. Iga tegelane on eraldi plaati peal. No, sellel oli lahe karp vähemalt, et noh. Tõsi, see oli tõesti tore karp, jah. Aga jah, eks see ongi huvitav teema ja see on kogu aeg niimoodi on tegelikult. Ma ütlen, et see on siuke igikestel teema, aga noh, ta ikkagi jätkuvalt tõuseb ju pinnale, et... Ma arvan, et see 1 euro võrdub üks tund mänguaeg on selline kõige relevantsem inimeste jaoks, kes peavad enda nii-öelda mängueelarvet nii-öelda silmas pidama. Ja siis see on nagu selline loogiline samm, et nad tahavad enda investeeringu eest võimalikult palju saada. Ja siis sa keskendudki mängudele, mis nagu annavad sulle võimalikult palju ala mingid avatud maailmaga seiklused, kus sa saad lisaks siis loole teha muid asju ka koguda ja avastada ja möllata ja mütata ja värki. Ongi, kui sa hinda ei jälgi, siis sa ostake endale kokku, noh, vahepeal mina ostsin endale kokku hästi palju mänge, mis on nüüd jäänud lihtsalt vedelema, siis on see, et ma tean, ma saan backlogi kallale minna, järjest mängida, kõik on segamini. Aga sa jälgid konstantselt hind, et sa ostad iga kuu ühe mängu, siis sa tahad, et see üks mäng kataks kogu sinu kuu, kuni järgmise mänguni. Ja sa valigi just sellise mängu, mida sa tead, et sa mängid pikalt. Ja kui selles maksad ka 60 eurot, siis sa ei osta selle eest endale, ma ei tea, ühtegi neljat tuleb vähem muidugi nüüd. Sa ei osta endale uut hiirt arvutile näiteks. Jah, sa ei osta endale uut hiirt või sa ostad pigem Doom Eternali, kui sa ostad endale mingi Predator Hunting Groundi näiteks. Samas Doom Eternali replay value, ma ei tea kui kõrge on, ja Predator Hunting Ground siis sa saad enam-vähem kindlad olla, et sul on rohkem variatsiooni selle näol, et matchid ei ole sul samasugused alati. No Doom Eternal seda nagu... tegelikult ei ole, et sa saad seal cheatid peale panna ja teha erinevate raskusastmetega neid missioone uuesti läbi. Kuigi jah, sul on õigus, see struktuuriliselt on kõik sama. Välja arvatud see, kuidas sa vastaseid tapad. Predatori puhul sa saad jah, kogu aeg asjale teistmoodi kuidagi läheneda. Ja tõsi, jah. Aga see on see, mida sa mängust ostsid, mida sa tahad, et see oleks. Et jah, tõgile. Võtad tasuta mängu ja mängid seda, sa ei kuulad ühtegi senti. Mm-hmm. Sa mängid kinni vahepeal, sest ma ei tea, John Wick on populaarne ja mis iganes. No samas, kui mõelda, siis siin, see oli mingi kuu või kaks tagasi, siis sai Apex Legendsile ka ostetud see Battle Pass või Season Pass või mis ta oli. Battle Pass, jah. Ja, et tegemist ja sellest suhtes ta oli vist mingi 30 eurot. Midagi sinna kanti. Aga samas ma nagu ei nurise üldse, et mina olen selle raha eest nagu rohkem kui küll saanud, sest noh, tegelikult ju mängi ise enda asutada. No me oleme sinna jõhkralt tundi ka matnud muidugi. Ma ei taha teada palju see nüüdseks on olnud, sest viimati vist oli mingi 60 tundi ja see oli nagu selle season 4-aga. Et see on ikka jõhker, aga noh, ta on hea mäng. Ma vahepeal vabandan, ma teen, teie võite edasi rääkida, ma teen tööd. Tööd? No selge. Aga meil vist on see teema praeguseks vist ammendunud ka või? Enam vähem vist jah. Ma siin mõtlesin, ma ei tea kui hästi see haakub lihtsalt, et üks mõte, mis mul ühel hetkel pähe torkas oli see, et kas nagu multiplayer mängude, noh, mis on nagu lihtsalt multiplayer only mängude eest küsida ja samuti mingi siuke 60-70 eurtsi, kas see on nagu okei või mitte, sellepärast, et ühest küljest sa saad nagu, noh, kui see on nagu siuke hea mäng, sa saad lugematul arvul tunde, aga samas see elamus tegelikult ei ole niivõrd muutuv. Kui me võtame nagu sellise traditsioonilise multiplayer mängu, kui ütleme näiteks kõrvutame siin Call of Duty, võtame siin Modern Warfare ja siis paneme kõrvale näiteks Warzone'i, et Battle Royale Sunder noh, juba eos on tegelikult ju selline, mis pakub sulle põhimõtteliselt igal korral absoluutselt uue elamuse. Et nagu ükski mäng ei ole vend selles sõna mõttes.
tasuta , Warzone on , oli tasuta . Warzone on tasuta jaa , aga lihtsalt , et selles mõttes . Kui Warzone oleks maksnud 60 eurot , siis ma oleksin ta tõenäoliselt endale ostnud . ja siis ma mõtlen ka , et nagu nende kahe vahel valides oleks nagu Warzone loogilisem valik , mille eest maksta 60 eurtsi . kui lihtsalt yeah, Call of Duty multiplayer . kui lihtsalt Call of Duty multiplayer , jah . Sellega ma olen nõus . ei noh , okei , selle tavalise Call of Duty nagu multiplayer'iga on ka see , et see nii-öelda uus elamus , mis on see , et sa saad lihtsalt seal mängus paremaks . aga jah , üleüldises mõistes see mängukogemus on ikkagi suht üks-ühele , sa õpid need kaardid ära ja siis noh , ongi , sul jääb nii-öelda enese progress jääb siis ainult alles . aga Warzone'is on ikkagi väga palju , noh , see Battle Royale'ides on ju tegelikult väga palju seda õnne peale mängu ka . et see kogemus ongi jah , tõesti , et sa võid väga hästi mängida , aga keegi on alati sinust parem seal  see on see emotsioonide teema ka , vaata , sul ei jõua selle tavalise multiplayer ajal tekkida mingit sellist konkreetset pinget tegelikult . ja sa vaatad küll , et ah , et siin mingi seis on hästi pingeline ja et kui meie jõuame enne 3 kill'i teha , kui vastas meeskond , siis me oleme võitnud . aga see see nagu võidujoovastus ei ole tegelikult ju üldse selline võrreldav sellega , kui sa nagu jõuad kuskil Battle Royale'is esikohale ja oled üle elanud mingi 100 muud matši . Tõsi . et sinna nagu saab seda väärtust mõõta ka emotsioonides . ja . ja noh , eks sellega ongi jah see , et alati on oht , et need mängud , mida väärtustatakse nagu hind vastab sisule , lähevad veits üle , et ma mäletan , et God of War'i , see uus God of War arenduse puhul räägiti ka , et nad tahtsid igasuguseid asju sinna juurde panna umbes niimoodi . Ja mis üldse ei puutunud tegelikult mängu kokku , aga lihtsalt nad tahtsid lisada sinna content'i . ja siis nad kõik loobusid sellest , et nad tegid ta võimalikult nagu stripped down , aga jätsid ikka mingi bare essentials asjad sinna alles ja tulemus oli see , et oli väga hea story mäng , kus olid mingid kõrvaltegevused . aga jumala eest oleks olnud oht , kus lihtsalt selle kvantiteedi ja kvaliteedi suhe nagu hoidmiseks oleks sinna topitud liiga palju mingeid mõttetud asju , see oleks muutunud selliseks nagu ma ei tea , Assassin's Creed Odysseyks põhimõtteliselt . et me poleks elu sees saanud seda sama mängu , mis me saime nagu lõpus kätte . et noh , eks siin on need ohud on ka , et sa võid ikka täitsa hulluks minna sellega , et vastata mängijate ootustele , et kui ta maksab 70 eurot , siis peab olema ka 70 tundi . jah , eks see no lõppkokkuvõttes taandumegi nendele Janni ja Lauri kommentaaridele , et tähtis on elamus ja kvaliteet on olulisem kui kvantiteet ja ja nii edasi ja nii edasi . nojah , ega seda kunagi ei tea ka , sa võid osta 70 euro eest , aga avastad , et see mäng sulle üldse ei meeldi . muide , selle Final Fantasy juurde korra tagasi tulles , just tegelikult eile mõtlesin seda , et ta on ka ikkagi ju pikk mäng . ja selle mängu puhul absoluutselt ei teki seda , et nagu igav oleks . ja et nagu kaua oleks mänginud või siukest nagu frustratsiooni ei teki sellega . et ta läheb kogu aeg nagu mõnusalt sujuvalt , läheb mäng edasi . on jah , isegi kui need suuremad alad on näiteks , siis sul ei teki seda tunnet , et aa , nii , ma võtan selle nimekirja ette ja hakkan kõik ükshaaval ära tegema , sul on pikk . nii , Ragnar . Ragnar . kus sa oled ? Ragnar , sa seisad . siin on roheline , Ragnar . Ragnar , mis siin nagu mis toimub ? kas sul sai internet täis ? oi-oi . siin on mingid ruudukesed . see on ohtlik . kõige nukram on see , et Ragnar pidi saatele punkti panema ja rääkima Extractionist . mis asi see on ? see on see Netflixi film , kus Chris Hemsworth mängib . aga nüüd me näeme Ragnari staatilist nägu seal . parem see , kui mitte midagi . see on see , kui arved ära ei maksa õigel ajal , tõmmatakse net kinni . Raure kirjutas , et tal kadus net ära . oi , Jeesus Kristus . oi . maksa arved ära . Fucking teli on Ragnari vahetu kommentaar . oi , plinn . ei , see on tore . senikaua võime vaadata , mis toimub Assassin's Creed'i lainel . Oota , ma vaatan , kas me saame niimoodi näidata , oota .
oota . Ops . Fokusseeri hästi ära , aga seal on see pilt ja . ja väga detailseks on läinud . aga mitte midagi enamat . Läinud ongi . Ragnar on ka läinud . jah . aga selles mõttes , et ma arvan , et me võime selle Extraction'i järgmisesse saatesse ka jätta , see ei tundu nii oluline olevat . mina ei ole nagu midagi uut vaadanud . sama siin . mida siia lõppu panna . ma tahaks tegelikult selle saate valmis teha ja samal ajal mängida Animal Crossingut . see kõlab hästi . vaata , toas hakkab pimedaks minema ja siis kohe tekib see webcam'i pildi kvaliteet läheb ka palju madalamaks . ja , ja , ja see on siuke . varsti oleme Ragnari kvaliteedis , oi , oota , Ragnar . nii , Ragnar tuleb . mis ? Connecting . pinevad , oi Jeesus . Ragnar tuli , ma ei tea , miks . Ragnar in the house . Ragnar näeb välja nagu ta oleks mingist Jaapani horror filmist praegu . Jaapani indie horror . pilt läks eriti koledaks , ma ei tea , Telia lampi viskas neti kinni . no maksa arved ära noh . makstud , kurat , ma ei tea . üle-eelmise kuu eest äkki . kõik tõmbavad kodus , vaata torrentis , neil on serverid täis või mis iganes , kuidas internet töötab . jah , igatahes ma ei tea , mis ma üldse viimati rääkisin ja te rääkisite kõik lood juba ära , et . põhimõtteliselt jah . aga sa saad tšau , tšau öelda saate lõpus . oota , Extraction'is rääkisite ka või ? ei , sa võid selle kiirelt kokku võtta , kuidas see on . see on väga . kas see on väärt vaatamist ? Netflixi uus film . Chris Hemsworth on väga äge lugu ja võib-olla tegelased on siuke . aga action'i mõttes lihtsalt sa kohe näed , et see on lavastatud stunt koordineeritori poolt , kes kõiki neid Marveli filme , kus need russo vennad on olnud peal . seal on aidanud luua , et see on lihtsalt väga-väga võimas , seal on üks väike spoiler , 12-13-minutiline ühe kaadri sõit , kus kaamera lihtsalt liigub käest kätte kraanasse , autosse , üks kaader lihtsalt ja kogu aeg on võitlus käsitsi , see on nagu John Wick The Raid , ma ei tea siis... . Daredevil episood 2 . näiteks , ja seal on täpselt see klassikaline moment , tüübid kaklevad , ühel hetkel väsivad ära , et oh, ma jaksasin enam noaga peksta ja umbes siuksed asjad  ja see lihtsalt nagu , lihtsalt roller coaster of nagu lihtsalt , et kuidas , kui lahedalt on inimesi võimalik killida ja üksteist peksta . aga lugu jah , siukene aga ei , David Harbour on ka filmis , nii et see on äge . tõesti äge . see on hea , peaks ära vaatama . see mu pilt läks ehk koledaks , mis juhtub . eks meil kõigil läheb pilt koledaks õhtu lõpuks . jah , vaat sel nädalal on ju vähem tööpäevi ka . Ja. Pilt läheb parem kõlevdamaks . just . no jaa , reede on püha . et loodame , et . reedel kodus olla . jess . täpselt yes. . puhkepäeva nautida , mitte et mul seda puhkepäeva siin 13. märtsist alates pole iga päev olnud . sa tööd ei teegi või ? no teen , aga mul ei ole tööd . sa ütlesid , et sul on puhkus . otseselt puhkus mitte , aga lihtsalt kui kino on kinni , siis su töömaht väheneb 99%. Mis sa teed siis ? teed kodus kino . kodukino . kodukino . täpselt jah , kodukino jah . filme vaatan endiselt ja mängin ja vahepeal teen tööasju nii palju , kui neid on jah . ja mängin . teen non-shot'i . see on hea . see Last of Us kähku läbi enne kui see teine osa välja tuleb . õige , õige suhtumine . aga lähme mängima . Lähme mängima või noh , kes mängima , kes tööd tegema . jah . ja kohtume teiega juba järgmisel nädalal , võib-olla siis ka videoformaadis , kes teab , kuidas jumal juhatab , kuidas saatus lubab . ja ütlen , et võiks tegelikult teha vahelduseks . no näed , saatus on rääkinud . tähendab , eeldusel , et see praegune salvestus on kenasti salvestunud . ja mingit probleeme sellega ei ole . loodame . kolm korda üle ela ainult kähku . kinksid ära . aga davai , tšau . tšau .